Sia Dam Mang in ah hun ap thungetna hong neihsakna in ah zahtakna tawh cial ni. Tuni i lawmte Sangno le Pa Zote mopawi ah Topa kammal i sim ding Lai Siangtho pen Jeremiah Lai Siangtho a lian 29 a neu 6 hong sim ding hi. Tuna zong kikhin kawmkawm lel vo guai maw. I lawmte zong bus khat hong pai lai. Tua ahih manin ah na na gual kawmkawm un la. Mate, a siate zong kician mahmah, tanute zong kician mahmah ahih manin ah i hun pen nopci mahmah ding hi. Topa mai-ah a santham cing thupha ngah kitenna i ngiat dingin ah lamen hang ei. Tuni-a kitenna nei dingte i sanggamte hampha mahmah uh hi. A lungdampih u le nau sanggam lawm gual tampi biakinn dim pai ahih manin ah, mate, tutna bang kihawm thawh liang ahih manin ah hampha le lungdam huai mahmah ei. Hai le Topa kammal hong sim dingin ah tua khit ciang hun apna nei ni maw. Tuni-in ah mopawi ah i sim ding Topa kammal Jeremiah 29 tang 6na. Zipi unla tanu tapa nei un. Na tapate ading mo la unla, na tanute uh mo kha un. Tua hileh amau in zong tanu tapa hong nei ding uh hi. Kiam kei unla pungzaw un. Topa in i sim ama kammal tungtawnin ah tuni-a nupa thak ding i lawmte Sangno le Pa Zote a thakin thupha hong piaksak ta hen. Tuni siangtho kitenna Topa Kha Siangtho makaihna i ngah ngiat nadingin ah Sia Dam Mang in ah hun apna hong neihsakna hong zahtakna tawh cial hang. Hai le i un vaite Topa tungah apna nei ni. Van a sang bang kong biak Topa aw, nangman kote nong it a nong kem a, kote geelna mah bangin ah tuni-in ah Sangno le Pa Zote i kitenna mopawi bawl theihna hunphate nong piak man lungdam ko ung. Topa, masa in ah takah hih hun sungah nangmah i theihpih mopawi bawlna hong suaksak ngiat inla, mapang ding na tanute neu pan lian pen dong Topa nangman ompih lai ta in. Topa, hih mopawi hangin ah nupate adingin ah thupha ngahna bek tham lo in ah Topa nangmah i thupha sanna hong neisak inla, hih khialhnate maizumnate om loin Topa nangmah minthanna hong neisak ngiat lai ta in. Kun ka vaite Topa Jesu min suan kong ap hi Topa Pasian aw. Hai le lungdam hang ei. Tu-in ah tutna nuam takin ah i lak khit tak ciangin hih lai munah tumgingte hong kitum ding a, tua khit ciangin ah pastor pa le a pawlte zongin monu le a khate zongin ah munlakna hong nei ding uh hi. Tu-in ah a masa in ah pastor pa le a pawlte in ah mun hong lak nadingin ah tumgingte hong kitum ding a, amau in ah hih lai munah stage tungah mun hong la ding uh hi. Jesu min tawh amaute muak hang. Pastor pa le a pawlte in ah stage tungah mun hong lak khit ciangin monu le a khate in ah stage tungah mun hong la ding uh hi. Tu-in ah tunggingteng kitum ding a, i monu hong tunna ciangciangah i lungdampihna le pahtawina in ah dinna tawh pahtawi khawm ding hi hang. Tu-in ah amaute Jesu min tawh muak hang. Kai le, kitelsiam ni maw? Khat veivei tek, khat veivei tek kilawp lo thei maw? Tua pen Pasian thupha hi ei, halleluiah. Kai le, kidong masa photphot ni a. Kamsiam kipaih masa ding e maw? Tua khit teh, khunpiu ciat a om teh la pan ding maw? Kai le, lungdam hang ei le. Tang Thang Deih Sang tawh kiteng dingin Lia Niang Pal Zo pen kua in hong ap ding na hi uh hiam? Keimah Thang Deih Pau in hih ka ni Lia Niang Pal Zo pen Tang Thang Deih Sang zi dingin tuni-in Pasian mai le mi siangthote mai-ah lungkim takin kong ap hi. Amen. Hong ap ta hi le. Amen. Khut beng ziahziah ni. Khut beng ziahziah ni. Amen. Hei le. Zipi pa in ah a khial hi peuhmah lo maw? A mattei ah ding a hong bawl ahi ve maw? Ei teng hong maitaisak hi in ah. Kei le guai, zan a ka ette ah i monu pen a kisuan mahmah zong om e maw? Tuaite ah a kua pen zaw hiam? Hiah Sangno in ah ama a taktak a hiam ci mate, tua theih nading in ah a maikhuhna hongsak ni aw le, mailam kal nih khong suan un la. Tua khit ciangin ah, hong kimaingat dih vo le, hong hong uh le. Ahi na. Khut beng ziahziah ni le. Khut beng ziahziah ni. Na khawlpak, na khawlpak kimaingat lai mate. Guai, hi mah e na ci leh a kipsak nadingin ah a maitang a koi teng a hiam khat mate. Holy kiss tua pen maw, holy kiss. Mene, koi teng. One, two, three. Ai le, khut beng ziahziah ni ai le, khut beng ziahziah ni ai le, lungdampihna hi ai le. Ai le, lungdam hang ai le. Kei le, tawldam takin ah i vekpi in ah tu kik ni ai aw. Halleluiah. Halleluiah. Hun kilawm, hun manpha ngahsak biak Pasian in minthanna khempeuh tang ta hen. Tuni-in ah i lawmte Sangno le Pa Zote lungdampih ding pai lawm le gual khuapi tuipi pawlpi mi khempeuh zong Topa in ah a thakin ah nopna daihna thupha hong pia kim ciat ta hen. Tu-in ah i lawmte hong lungdampih hong pai, hong tung thei sun teng khatvei mel kipulakna nei pak ni aw. Hehpihna tawh zipi pa lam panin hong pai khuapi tuipi teng dinna tawh nong kipulakna dingin ah Jesu min tawh hong muak ung ei. Khutbetna tawh muak khawm dih ni ei. Zipi pa lam pan hong pai teng, Zampi teng ahi zongin ah, ei, khut beng ziahziah ni ei. Tampi tak mah hong pai thei uh ei, lungdam mahmah hang ei. Ok, na tu kik vo le. Tu-in ah, i monu phaltakah hong piakhia i pute lam teng monu le a A innkuanpih sanggamte hehpihna tawh ding vo le, Jesu min tawh muak nuam ung ei. Khutbetna tawh muak khawm dih ni ei. A laisai tampi tak mah hong pai thei uh ei. Lai munah i monu lamte maw, Laitui lam pawl ci ni ei. Lungdam ei le, na tu kik vo. Tu-in ah a zom in ah Inon Group, Inon Group-te khutbetna tawh muak khawm dih ni ei. Please stand up, Inon Group. Hei, hua lamah zong, hua lamah zong, hih lamah zong, Inon Group, hua a nung lamah zong maw. Inon Group sangno i a nasepna a lawmte, a siate maw. Ei lampau le a boss-te suak in cin lungdam mahmah hang ei. Tua ni-in ah i lawmte lungdampi in ah a nai gamla pan tampi i kihel thei a, tua teng mel kipulakna hisak pak ni in ah i hunte ban i zom to ni. Tuni i masa in kong pulak nop in bang hiam cih leh i hun i gelna sang milik cik zekai zaw deuh a, kuamah mawhna hang zong hi lo a, a hang in ah bus a hawlte maw, bus hawlte tawm khat hong zekai in, tua hang a them khat i gelna sang kipan hak zaw deuh bek i hi hi. Lawmte, lampi hong pai lai uh a bus khat hong tung lai dia ahih manin ah Asia pawl, tanu pawl in mate, a tunna ding uh baisa na koihsak un ci-in ah Jesu min tawh kingen nuam hang ei. Hai le lungdam hang ei, tuni-in ah i lawmte Sang le Palte pumkhat suahna ah lungdampihna langsak dingin ah siamah hong hoih i sam ding a, tua khit ciangin ah siampi nasep hong sem ding Pastor Daniel in ah ama sep ding om bangbang a banbanin hong zom to ding hi. Tuni pen siangtho kitenna pen part 1 le part 2 mate khen nih in kikhen ding a maw, a khen nihna zong nopci mahmah ding hi cih kitheikholsak nuam hang. Tu-in ah lungdampihna langsak dingin ah siamah Vung Hoih Jesu min tawh i sam ding a, khutbetna tawh muak khawm ni le. Tuni ya ka lawm uh mate Doctor Sang te mopawi a ci ni maw. In ah lungdampihna la sa kha ding ka hih manin ah lungdam ing. Tua kong sak ding la pen ahih leh ya i nopna dahna ahi zong na mate i nu le i pate kiphawk mahmah in ah tuni in ah om thei lo a i pa mate amah phawkna la ahi zongin ah monu le mopa thupha piakna la ahi zongin ah Khangcing Phungcing sak aw cih la tawh lungdampihna la hong sa ning. Siam hen. Sianmang thupha nau bang sangkhawm sutkhawm ve ni. Sianmang thupha ni geltui bang gawmna, sian inn lum bang sung hen, von za tam tawi ding hi. Phungcing Zalian singtah lai-ah minlun sian von tawi suang dingin, sian inn siam hen ni gel phungcing sak aw. Sianmang thupha ni geltui bang gawmna, sian inn lum bang sung hen, von za tam tawi ding hi. Phungcing Zalian singtah lai-ah minlun sian von tawi suang dingin, sian inn siam hen ni gel phungcing sak aw. Phungcing Zalian singtah lai-ah minlun sian von tawi suang dingin, sian inn siam hen ni gel phungcing sak aw. Sian inn siam hen ni gel phungcing sak aw. Topa'n phungcing sak ngiat ta hen. Mate, phawk loh ding teng zong kiphawk a, i nop ni nangawn ah zong mate, i it i ngaih teng a kiphawk. Lunglen manin zong hi thei mate, tua kician in ah i lungzuan manin ah i khituite zong lam ding a, himahleh leh tuni in ah i lungdam ni ahih manin ah, tuni in ah maitai khawm tek ding hi hang maw. Nusian zong Topa'n thupha hong piaksak hen la, tuni a Pasian min phatna la hong sa Siamah Vung Hoih zong Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Ama tungah lungdam mahmah hang. Ka leh tuni hun hoih hun pha hong pia Topa tungah lungdam hang a, bek tham lo in ah hih mopawi a hong uap ahi ka Pasian naseppih mate, Sia Dam Mang, Sia Win Lah Mawng, Sia Ma Mangte zong in ah kipawlna makai ahi Sia Khup Pi, hih tengah hong pai mate, u le nau teng, monu lam pan ahi zong in ah, zipi pa lam pan ahi zong in ah maw, no teng Jesu min tawh hong muak ing. Tua bek tham lo in ah, I would like to welcome Doctor Lee and his group from Ainan. So you all are warmly welcome for this special occasion. So I'm very sorry to say that I preach in Zomi language, but somehow I think you will understand the way I'm doing action. Thank you. God bless you all. Kai le lungdam hang e, guai. Zong kilawp tek mai na mate, mopa zong lawp hi ei mate. Ai na, ai hang a mopa bek khial lo, mopa khelh ma a kei khial masa e maw. Ken bangci khelh ka hiam cih leh, ka mic pen, a sunga pen battery pen na on kha lo e maw. Hello, hello, hello ci kei e. Hello, hello ci kei na. Sia Thum Ung in ah hong en in ah, hong check in ah, ei, a sunga a ki-on kei ve ci in ah hong on in ah, a tuate ah, aw hong suak pan e maw. Kei a bel next time a khial lo ding. Mate, a kik om lai e maw, a hiang a, tuni in ah mopa a pen, tua na khelhna pen, a kik teci nawn lo ding e maw. Tua pen khatveina le a tawpna hi maw, kai ve maw. Monu zong maitai ding maw, dente i pawi man khawng ten na tai lo ding e maw. Ai na, hihte i excite na, i khelhna i cih pen a mat tei ah e maw, a sia khat zong om lo. Ciam nihna hi e maw, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Khai le, Paunak a lian 18 a neu 22 ah, zi a mu zote na hoih a mu hi a, Topa maipha a ngah ahi hi. Zi a mu zote na hoih a mu hi a, Topa maipha a mu hi. Guai. Zi mu zote na hoih mu ci in ah, zi pen na hoih hi ei, i zite pen na hoih maw. Tua hi teh, hih tengah papi teng bang pen na hoih a mu khin hi ve maw. Ina tangvalten zong a zong zong lai dingte maw, na hoih a manpha mahmah na zong lai un. cih maw, tuni-in ah hong gen nuam ing. Tu laitakin ah i mentapa hi, Sangno in ahi a leh tuni-in ah na hoih mahmah khat a mu hi cih maw, tuni-in ah hong gen nuam ing. In ah Lai Siangtho simna khat nei masa ni maw. Seven Day te bel thu gen le ung, Piancil mah pana pan ciatciat zel e maw. Piancil pana panin ah, tuate Mangmuhna a tawp e maw. Ahi hang sau lo lo ding maw, na na ngai, ngai un ah. Bang hang hiam cih leh, kitenna pen Piancil pana Pasian i pat hi mawk ahi ve maw. Piancil a lian 2 a neu 18 ah bang ci hiam cih leh, Piancil a lian 2 a neu 18 ah, mipa amah guak a om ding hoih lo hi. Ama ading a kituak a huh ding ka bawlsak ding hi. Aw, mipa pasal ama guak a om ding Pasian i geelna hi ei maw. Tua khit ciangin ah, tua hong piak khit ciangin ah, a neu 24 ah bang ci hiam cih leh, tua thu hangin pasal in a nu le a pa nusia in a zi tawh kigawm a, amau tegel pum khat a suak uh hi. Mate a lian 19 a neu 6na. Mate a lian 19 a neu 6na. Tua ahih manin amaute nih hi nawn loin khat hi ta uh hi. Tua ahih manin Pasian in a gawmsate kuamah in khen kei ta hen. Tua khit ciangin ah a tawpna Hebrew a lian 13 a neu 4na. Hebrew a lian 13 a neu 4na. Mi khempeuh in nupa thu thupi ngaihsut uh henla, zite pen pasalte tungah citakin, pasalte zong a zite tungah citak uh hen. Pasian in a thangtat mite le nu le pa mawhna ah a gamta mite tungah thu a khen ding hi. I Lai Siangtho simna Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Pai le Topa mai-ah kun ni. Topa lungdam ung ei. Tuni tuhun hun sawtpi panah ka geel uh, nangma tungah ka ap uh Topa, nangman hun nuamtak nong tunpih manah Topa lungdam ung. Ka hunte uh a pul a laitawp nong na Kha Siangtho nong ompih in. Keimah nangma nasem ka muk ka kamte Topa nangman hong zatsak a, na Kha Siangtho nong makaih ngiatna Jesu min tawh kong ki-ap uh hi Topa Pasian. Amen. Kai le, kitenna pen a lungdamhuai mahmah hi a, pawlpi in ah, nasep tuamtuam i neih lakah sihvuinate zong nah thusia ci mai ni maw, a lawphuai lo zong tampi tak om. Ahi hangin ah nau-apnate zong nah a diakdiakin ah kitenna bang pen pawlpi adingin ah a lungdamhuai mahmah, a lawphuai penpen hih thu maw, kitenna hi a. Tuni-in ah i sanggampa ahi Tang Sangno le Lia Pal Zote i siangtho kitenna hun saupi pan a kigeel Topa in ah hong tungsak ahih manin ah lungdam hang. A masa pen in ah hih kitenna pen ei mihingte i patkhiat hi lo a, nong ngaina, hong ngai ing ci a mate, tua a kiteng a kingai a, a kiteng ziau hi lo in ah, a masa pen a pankhia pen Adam le Eva hi lo in ah Pasian hi se hi ei. Halleluiah. A telsiamna Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Pasian in Adam le Eva bawl a, Pasian phalna lo a amau pen pumkhat suak lo. Ahi hangin ah pumkhat suak in ah bang ci hiam cih leh, note in ah maw, ci hong pung in ah leitung hong dim un ci-in ah amah in ah thupha pia hi. Tua ni in ah amah in ah Sabbath ni thupha pia bek tham lo, tua kitenna pen thupha pia hi ci maw, tuni in ah a thakin ah gen nuam ing. Tua ahih manin ah hih kitenna pen tuni in ah eite in ah amaute pumkhat suahna a telpih bek tham lo in ah, tuni in ah Pasian mai-ah amaute kiciamna le kiptaka mate, a kipumkhatna eite in ah a zatpih hi hang ci maw, tuni in ah hong gen nuam ing. Hih kitenna in ah bang hi hiam cih leh, mi tampi tak Malaysia, mate, ei Zomite lakah zong hi inteh, Seven Day Community ah zong hi inteh, Christian ah zong hi inteh, biakna dang ah zong hi inteh, mate, kitenna pen a om khin hi a, ahi hangin ah kiteng, leitungah pen a kiteng za ah 70, 80 bang pen kip lo ci mawk ahi ve maw. Tua manin ah a kip kitenna pen koi tak panin ah hong pai hiam cih leh, Christ Jesu tung panin ah hong pai hi cih tuni in ah a thakin ah telsiam le Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Kanaan khua mopawi a, Jesu le a nungzuite zipipa in ah a zot ciangin ah, tuate a sap ciangin ah, amaute in ah hong pai a, mopawi a a kisam ahi lenggah tuite Jesu in ah tua a behlapna tungtawn in ah mopawi pen nuamtakin a zo hi. Hih i kitenna pen tuni i kiten ni hi a, ahi hangin ah zing cianga kipan pen nupa suahna a taka experience practical a a kalsuan ding i man ah tuni pen kiten ni hi a, zing ciangin ah a kipan i kitenna hih khualzinna lam saupi pen Jesu tawh kalsuanpih leng tua leh Topa in ah hong zawhpih ding hi ci maw, tuni in ah a thakin ah hong gen nuam ing. Pasian in ah bang ci hiam cih leh pasal pen amah bek a om ding hoih lo hi ci ve maw. Tua ahih manin ah ama zi ding, a lawm ding, companionship ci ve maw. Tua pen bang hiam cih leh a lawm hoih ding. Guai, i zite pen ei khut nuai-a ut banga zat ding hi lo hi ei maw. I haksatte zong khat veivei i lungsim a, haksatna i neih ciang i bang hih leng a hoih pen diam ci-a deihtelna omte zong pen i zite tawh kikumkhawm dinga companionship mate lawm dinga Pasian hong piak hi. A telsiam le Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua khit ciangin ah support ci-in ah khat le khat kisupport ding maw. Tha kipia ding. Guai, zi neisate in tel hang mate, i haksat hunte, i lungkiat hunte, i dam loh hunte, i zite thupitna kiphawk mahmah hi maw. Pasian in ah tua adingin ah zite hong pia hi. Tua khit ciangin ah spiritual growth ci-in ah kha lama i picin nadingin ah tua i zite tawh mapang khawmin ah tua kalsuan ding hi hang ci maw. Tuni-in ah a thakin ah hong gen nuam ing. Adventist Home maw, laimai 25-na bang ci hiam cih leh, God celebrate the first marriage, thus the institution has for its originator the creator of the universe. Maw, hih takah Pasian in ah kitenna pen pankhia masa a, hih leitung vantung khempeuh a pankhiapa in ah hih kitenna pen hong pankhia leh tua pen a bul hong patsakpa ahi hi. Khristian innkuan maw. Tua manin ah a mungpi dingin ah maw, i innkuan ah a mungpi dingin ah eite in ah Jesu, Jesu mah bulphuh ding hi hang. Guai, Jesu pen tuma kum 2000 a, kum 2000 lai-a Jesu a, mihing a hong piang ahi ve maw. Mihing a hong piang in ah khat veivei ciangin ah piancilna i gen ciangin ah, oh, Jesu bang hangin ah gen zel i hiam cih mi tampi takin ah tel lo thei e. Bang hang hiam cih leh Jesu in ah kei in ah Abraham pian ma peka ka om khin hi ci maw. John a lian 5 a neu 58 ah, tua Jesu in ah lei le van bawl a, tua Jesu in ah kitenna bawl a, tua Jesu in ah Sabbath ni a bawlpa hi. A telsiam le Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Thuhilhna a lian 4 a neu 12 ah bang ci hiam cih leh maw, khauzang thum pen kip in ah kho hi ci ve maw, to mahmah hi ci. Tua khauzang thum in ah bang ci hiam cih leh a pasal, a zi le Khrist maw, tua teng thum a kihual ciangin ah to hi. Matthew a lian 7 a neu 24 le 25 i et ciangin ah mihai le mipil inn lamte om a, mihaipa in ah sehnel tungah inn lam a, mipilpa in ah hia leh Khrist a kici suangpi tungah inn lam hi. Huihpi hong nung in ah guahpi hong zu a, sehnel tungah inn lampa in ah kisia a, ahi hangin ah suangpi tungah inn lampa in ah siasak lo in ah kiptakin ah ding zo hi. Ute naute, Late 127 a neu 1 ah bang ci hiam cih leh, Topa in inn lam kei leh a lamte i lamna pen a tawlna uh mawkna hi a, Topa in ah khuapi cing kei leh a cingte i zanhahna a mawkna hi. Tuni in ah Sangno le Palzote mate, Khrist tawh i inn i lam a leh kip ding a kho ding hi. Tua manin ah Khrist eite in ah kilampih ding hi hang. A marriage without Christ is fragile. With Christ it is become unshakable. Maw, ling lo, a ling lo innkuan, a kip innkuan Topa in ah hong pia ding hi, cih tuni-in ah hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah Efesa a lian 5 a neu 25-na bang ci hiam cih leh, 23 panin ah 25 i et ciangin ah, zite le pasalte i ki-it ding. Pawlpi pen Khrist in ah a it mah bangin ah eite in ah, pasalte in ah i zite it ding hi hang. Pawlpi i lu pen Khrist hi a, zite i lu pen pasalte hi. Tua manin ah i pasalte i zahtak siam ciangin ah i pasalte minpha in ah etlawm ding a, innkuan sung nuam ding hi. Zite aw, pasalte zahtak un ci mate. Ahi hangah tua teng tawh hi het lo hi ei maw? Tua khit ciangin ah pasalte aw, na zite uh it un. Note pum khat na hih manun ah na taksa na kep mah bangin ah na zi zong kem siam un. Halleluiah. Tua ding hi ei maw? Ki-it tuahna, kikhoi tuahna maw? Tua pen poimawh mahmah hi. Tua khit ciangin ah Titus a lian 2 a neu 4 le 5 i et ciangin ah tua takah inn sungah itna a thupitna om a, itna i neih, tua itna tawh bulphuh innkuan pen kiphamtang hi cih tuni-in ah a thakin ah hong gen nuam ing. Hih itna in ah Pasian in ah hong piak itna maw, a thupit zia. Tuni-in ah i lungsim a kiptaka i et ding pen, i kip ding pen, Palzo pen tuni-in ah maw, Sangno adingin ah, kei adingin ah Topa hong piak hi kiptaka. Mate, siatna haksatna ka tuak zongin ah, ka kikamtam phial zongin ah, mate, ka zi dingin ah Topa hong piak hi. Lungsim kiptaka. Tua khit ciangin ah Palzo in ah Topa hong piak, ka pasal dingah hong piak hi ci kiptaka i let ding kisam hi. Tua in ah nupa sung pen kipsak hi. Khat veivei ciangin ah i kitotna khawng pen a thu, i khelhna, tua thumaannate kituh in ah zong maw, tampi kitelkhial thei hang a, ahi hangin ah tuate khempeuh lak panin ah ka pasal pen Topa hong piak hi, ka zi pen Topa hong piak hi, kiptaka i neih ding pen kisam hi. A telsiam in ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Dalkhai khuathak a ka pute maw, ka pute Lalcawi om ahi ve, Lalcawi. A thei zong tampi om ding ahi ve maw. Amah a zi pen Nu Thang Tawng tanu hi in ah, amah zong pen a ciamnuih la hat la, a kisapna ciang zong om veve ding. A zi tawh kitawng e, a zi tawh kitawng in ah, tua khit teh a zi in ah nang peuhmah hong ciahsan ning ci, hong ciahsan ning ci in ah, tua leh na ut leh na thu ahi ve, nang thu ahi ve, ciah ve ci. A lawmnu in ah van seng samsam e, a van teng seng samsam in ah, tua teh a lawmpan va huh e maw. Heu, hih zong, hih zong, hih zong, na van hih teng hi, hih teng hi ci. Guanpih, guanpih e. A guanpih teh a lawmnu zong a heh suak lua in ah a ciah thadah kik e maw. A ciah thadah kik. Tua teh khatvei kitawng leuleu e maw. Ciah ning ci. Eh, nang thu ahi ve, ciah ve le ci. A sungte inn pen a kongkhang uh e maw, kigamla khol lo e. Tua pen bang ciam cih leh, a van teng tawh hong kithawi liailuai in ah hong paikhia ding hi ta. Lawmpan bang ciam cih leh, a inn tau pan a, Nu Thang Tawng aw, na tanu hong ciah vak ei, na dawn o ci. Otsan e maw. A lawmnu inn pan a a ciah ding pen bang ci, maizum eite a van teng koih kik in ah khawl kik ta leuleu e maw. Tua teh khatvei kitawng, thumvei kitawng ci zen. A thumveina pen bang, tutung bel ciah taktak ta vang ei ci. Tua teh a heh suak lua eite a van teng tawh kong pan a ciah. A lawmpa phaitam pan a va tai vingveng in ah, a sungte inn kong pan a aman na na dawn leuleu maw. Koi na van, na van ci in ah, i sungte inn ah lutpih in ah, a thu teng gen in ah ciahpih to leuleu e maw. Ahi hangin ah ka gen nop penpen in ah bang hiam cih leh, a laizang in ah bang hiam, Topa in ah hih ka zi pen kei a ding hong piak hi, kiptaka i neihna hi ve mate. Halleluiah. I pasal in zong tua i kisiatna, kamtamna, lei le ha i cih pen om mah ding hi mate, kipet thei. Pawlkhat in bang ciam cih leh, lei pen kinak lawh lua eite a ha in a petsuk giap ahi ve. Peuh kici zanzan a mate. Ahih kei leh lei in ah, ko bel a kamsia hi ung e, ko pet kik thei lo, ha bekin hong pet thei mate. Ahi na, khiatna thukpi tampi tak om in ah, ahi a tua kawmkal ah ute naute, i lungsim in ah Topa hong piak hi, hih pen Topa in ah kei a dingin ah hong piak hi ci kiptakin ah eite in ah i lungsim ah koih ding hi a. Hih takah Adventist Home laimai 50na bang ciam cih leh, love is a precious gift maw. Letsong thupi mahmah itna hi ci. I pasal i zi itna pen i piak pen a thupi penpen hi ei maw. It is a plant that needs to be cultivated. Bang hiam cih leh, singkung bang hi leh maw, tua pen i pattah to ding, i hah to ding hi. Itna pen i kiten tunga i itna pen maw, ai na, tua teng tawh lungkim lo ding na, i itna pen gen ding. Zingsanga I love you maw, nitakte you love me, ai na, kigen tuahtuah ding mate, hong it ing ei, guai siam luate, hoih luate mate, i cih dana itna kammal tua dana eite na nurturing mate, picing to saksak ding, tua pen a thupi mahmah hi cih tun nong gen nuam ing. Kai le, hi takah tua khit ciangin ah kitenna ah kipumkhatna le maw, kipiakkhiatna ci-in ah kipumkhatna bang hiam cih leh Amos a lian 3 a neu 3-na, mi nih kilungtuak lo in ah paikhawm thei ding a hiam? Hi mah hi mate. I kilungtuah teh khual a kizin khawm bek hi. Khualzin kawmah kitawngtawng khawng nuam peuhmah lo e maw? Lam kikhen thei e maw? Tua mah bangin ah i kilungtuak a i kiten ahih manin ah i khualzinna zong kilungtuak ding hi hang. I kilungtuakna bang hiam cih leh amaute nih hi nawn lo in ah khat hi ding hi. I lungsim khat, i muhna ah nih ahih hangin ah lungsim khat, i deihna khat, Pa, Ta, Kha Siangtho pum khat ci veng mate. Tua dan mah in ah, tua pum khat i hihna. Tua takah bang hiam cih leh, i taksa mate, i taksa, i ngaihsutnate ah pum khat hi ding a, a nihna ah bang hiam cih leh kha lamah zong, i sanna ahi zong, i paizia ahi zong in ah mate, khat UPC, khat Pres cih khawng zong senpi tuan lo e maw? Kha lamah zong pen kalsuan kibatnate ahi zong in ah, tua khit ciangin ah, i ngimna, i deihna, i kalsuannate zong pen pum khat ahih nadingin ah eite in ah hanciam ding hi hang cih tun nong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah marriage as a witness, kitenna pen guai teci panna hi maw, teci panna. Mate a lian 5 a neu 16 ah bang ci hiam cih leh, na khuavakte uh tangsak un, mual tunga a tang mite muh dingin ah tangsak un. Tuni in ah innkuan, Khristian innkuan i hihnate ah mite in ah hong en ding hi ta mate, mite in hong en ding hi ta. Numei a innkuan uh nuam si e, a nupa kal uh nuam si e ci a mate, tua a i hih theih nadingin ah i khuavak pen eite in ah tangsak ding hi hang. Tulaitak a hong pai, hih kitenna ah hong uapte khempeuh pen eite a teci i hi a, amau kikal ah zong mate, haksatna zong a om a leh zong eite in ah a huh ding Pasian tate i hi hang. Telsiam in ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Khristian innkuan i cih pen a kihuh diamdiam innkuante hi hang cih tun ah hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah Topa hoihnate a thakin ah i mu ding a, guai, hih innkuante in ah family altar mate, hih innkuan biakpiaknate khawng ahi zongin ah a tuamtuam kipan thupi si e, a innkuan uh a tate a kipan tahdan thupi si e i cihte zong pen na na ngaihsun leuteh, Sente i paunak khat in ah bang ci hiam cih leh, taitul khat paina pen kal khat pan na kipan hi. Tuni in ah a kiteng thak ding mate, Tang Sang No le Lia Pal Zote. Tuni pen no a dingin ah a ni khat ni hi a, mi kum tampi a kiteng khin na etteh tak Khristian innkuan a kipiциngsakte zong pen amaute tuni a kipan in ah tua bangin ah a kitenna ni a kipan in ah lup ding ciangin ah nupa a thu ngen khawm a, thawh ciangin ah nupa lungdam ko khawm a, Pasian kiangah mate lungdam ko, Pasian thute sin khawm, Pasian phatna late sa khawm, Pasian thupha pia ta hong nei in ah tua tate tawh thu ngen khawm, la sa khawm, hong picing semsem ta li le nga, family worship, family altar mate, Khristian innkuan tua a kidingto hi maw? Tua ahih manin ah tuni in ah, a kiteng thakte Topa in thupha hong pia hen la, tuni a kipan in ah Khristian innkuan ahi dingin ah Topa deihnate a zui dingin ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tuni a kitengte pen a perfect, a hoih penpen, amau a dingah a lungkim penpen a kiteng hi a, ahi hangin ah kihoih kim lo kha ding hi maw? Kihoih kim lo kha ding hi. Hih thu ka gen ciangin ah ka phawk thei. Bob Marley in ah bang ci hiam cih leh, khapi etlawm mahmah hi, hoih mahmah hi, ahi hangin ah a nai ah va pai vo, a maitang phok liapluap hi ci ve maw? Tua khit ciangin ah tuipi dum in ah nopci mahmah maw? Pen le pia ci-in ah etlawm mahmah, ahi hang va pai vo, a sung thuk kisa, a sung vom in ah lipkhap huai hi ci ve. Na khempeuh pen a hoihna om a, ahi hangin ah kihoih kim lo hi. Sangno zong kisapna om ding a, Palzo zong kisapna om ding. Tuate pen i kipuahphat to, i kipuahphat to a, Jesu deihna bangin ah eite in ah i kalsuan to ding ahi hi cih tuni in ah a thakin ah hawmsawn nuam ing. Tua manin ah a kicingsa kigawm hi lo in ah, eite a kicing dingin ah kigawmto, kipuahphato in ah tuni maw, tuni a kipanin ah a thakin ah a kalsuanto ding hi hang cih tuni-in ah a thakin ah hong gen nuam ing. A tawpna ah hih kitenna pen tuni-in ah hun nuamtak i zang hang a, monu mopa etlawm penpen in ah i muh mah bangin ah Mangmuhna a lian 19, a neu 7 pan a 9 i et ciangin ah mopipa maw, zipipa pen Christ Khazih hi ding a, tua Khazih hi ding a, nang le kei pen monu bangin ah puankang tawh eite kizem dingin ah hun khat ciangin ah Khrist tawh tawntungin ah omkhawm ding hi hang. Tua vantungah Jesu in ah bang ci hiam cih leh tua munah kitenna om lo ci. Maw, kitenna kipinate om lo. Ahi hangin ah Pasian tate, gupkhiat ngahsate pen vantungmi bangin ah pak sitset ding hi. Tua hun ciangin ah nang le kei mo i hi ding a, Khrist pen i mopipa, i zipipa hi ding a, nuamtakin ah omkhawm ding hi hang. Tua a malep in ah tuni-in ah hih bangin ah hun nuam a zang i hih manin ah, maw, i vekpi in ah maitai takin ah Jesu mah mitsuan in ah eite in ah kalsuanto ding hi hang cih tuni-in ah a thakin ah hong gen nuam ing. A tawpna tuni-in ah nupate a dingin ah thupha kong pai nop in ah, Topa in note thupha hong pia hen la, hong kem ta hen. Topa in note tungah a maipha hong tangsak hen la, hong hehpih ta hen. Topa in note tungah maipha hong pia hen la, lungnopna hong pia ta hen. Topa in thupha hong piaksak ta hen. Khut beng ziazia ni leh. Lungdam ei leh. A thotna tua zah ci ni in ah, tu-in ah kiciamna mate. Tua hi ding, amen na. Monu le mopa hehpihna tawh hong ding un ah, i vekpi in ah ding ni aw leh. Ei leh a mai-ah teng ai maw, no na ding kei vo maw. Na din vua leh hong liah ding e. No na lawp se lo ding maw. Na lawp kei un la. Ei leh a mai-ah. Hong kimaingat vo le. Guai, i kiciam ciang bel mittang, maitang mah ki-ente ta leng lungkim huai mah de. Ai na. Tuni pen dotna om ding a, tua khit ciangin ah kiciam zuihna mah de, kizuihna omsak ni aw le. Pasal lam panin ah aw, dotna na kiging aw maw, Sang. Ei le. Tang Thang Deih Sang aw, nangmah in Lia Niang Pal Zo pen Pasian thupiakna om mah bangin siangtho takin na tenpih mah ding hiam? Amah itin lungkimsakin dam ta leh, na ta leh, nuamsa ta leh, genthei ta leh, amah belin na nuntak sung tawntungin tenpih ning ci-in na kiciam hiam? Kiciam mah. Mate. Kiciam mah ci mate. Ing a pha loh hanga ciam mah, kip mahmah e maw. Kiciam lua. Topa thupha aw. Ei le. Ei le, tun monu aw. Lia Niang Pal Zo aw, nangmah in Tang Thang Deih Sang pen Pasian thupiakna om mah bangin siangtho takin na tenpih mah ding hiam? Amah itin lungkimsakin dam ta leh, na ta leh, nuamsa ta leh, genthei ta leh, amah belin na nuntak sung tawntungin tenpih ning ci-in na kiciam hiam? Kiciam mah ing. Kiciam mah ing ci mate. Sangno na lungkimna, a kiciamna mate, lungkim hang mate. Kai le, lungdam hang ei le. Tun kiciam ahih teh a kiciamna mate, kizuisak ngiatngiat ni aw. Mopa lam aw, na zipipa lam ci ni aw le. Na kiging na, kiging mate. Keimah Tang Thang Deih Sang in. Keimah Tang Thang Deih Sang in. Lia Niang Pal Zo pen. Lia Niang Pal Zo pen. Ka zi dingin. Ka zi dingin. La in. La in. Tuni a kipan. Tuni a kipan. Ka nuntak sung teng. Ka nuntak sung teng. Hau ta leh. Hau ta leh. Zawng ta leh. Zawng ta leh. Dam ta leh. Dam ta leh. Na ta leh. Na ta leh. Pasian deihna bangin. Pasian deihna bangin. Itna tawh. Itna tawh. Donin tenpih ning. Donin tenpih ning. Ci-in. Ci-in. Pasian mai le. Pasian mai le. Mipite mai-ah. Mipite mai-ah. Ka kiciam hi. Ka kiciam hi. Khut beng ni le, lungdam hang ei. Tun. Hei, monu maw. Keimah Lia Niang Pal Zo in. Keimah Lia Niang Pal Zo in. Tang Thang Deih Sang pen. Tang Thang Deih Sang pen. Ka pasal dingin la-in. Ka pasal dingin la-in. Tuni a kipan. Tuni a kipan. Ka nuntak sung tengin. Ka nuntak sung tengin. Hau ta leh. Hau ta leh. Zawng ta leh. Zawng ta leh. Dam ta leh. Dam ta leh. Na ta leh. Na ta leh. Pasian deihna bangin. Pasian deihna bangin. Itna tawh donin. Itna tawh donin. Tenpih ning ci-in. Tenpih ning ci-in. Ka kiciam hi. Ka kiciam hi. Amen. Lungdam hang ei le. Na kilen vo le. Ei le. Pasian mai le mipite mai-ah Tang Thang Deih Sang le Lia Niang Pal Zo tegel in a kiciam mah bangun tua kipan nupa dingin Pasian le pawlpi in hong thupiak om mah bangin Topa Jesu Khrist min tawh kitenna ka pia hi. Pasian in a gawmsate mite in khen kei ta hen. Amen. Amen. Tuni-in ah Lia Tang hi nawn lo-in ah Pa Thang Deih Sang le Nu Niang Pal Zote hi. Topa'n thupha piaksak ta hen. Amen. Tu-in ah minthuhna lamah pai ni-in ah, minthuh sungin ah la hong saksak dingin ah Sia Bawi maw, Sia Bawi, Jesu min tawh a sam hi ni. Siama Vung Hoih tawh ka sak uh. Pumpi a nih lungsim a khat cih la tawh pa tawh i nang nei nu. Huan bang van nang na hi, ka khut hong len hong koi den in u aw. Lunglau in thumthum ken ngai, hong kina in aw, nong muanna za thei ing, nong itna za tel ing, hong kem den ding ka hi, kong ngaihtuam nei na hi, nang tawh nunnop zilkhawm ni aw ngai aw. Deih a kitel ngai a kigawm, hampha hang ngai aw. Lungtup khuamual hong suahpih, sianmang tung lungdam hang e. Muh theih pumpi nih ahi zong, lungsim a khat hi ta. Nang vaipuak kei vaipuak hi ta. Nang nam kei nam, nang ni kei ni hi ta. Gualna kong kai lo ding, hekdan kikhat ta ding. A sang a niam a kawi a mamte, itna mit tawh mai mit suan khawm ni. A mi Lungawi sian lungawi tangkhawm ni e. Tui buasate kiluang kik thei nawn lo, nang din a bua ka itna la kik kei ning e. Nuntom tang bang dam sung kei a hong hi aw. Neih bang nei khawm, tak khawm, nung khawm ni aw. Kua in bawl bang kham zo, kham zo lo ding, khangdam tui bang le luan ci om ngei lo ding. Silum a valhuaite val, nen bang nilhuaite nil ni. Ka hangsanna hong tawsawn zo nang na hi. Deih a kitel nai a kigawm, hampha hang ngaih aw. Lungtup khuamual hong suahpih, Sianmang tung lungdam hang e. Muh theih pumpi nih ahi zong, lungsim ah khat hi ta. Nang vaipuak kei vaipuak hi ta. Nang nam kei nam, nang mi kei mi hi ta. Bualna tawmkai lo ding, hekdan kikhat ta ding. A sang a niam a kawi a mamte, itna mit tawh mai mit suan khawm ni. A mi lungawi sian lungawi tangkhawm ni e. Kumte bei in lungsim danna thu le la lan zo, kicimtak kei ni aw. Sang bang kino ni e. Itna tongtup tasak kei ni, khualo zong suak ve ni. Von nih thum tawi kha zui innkuan lam khawm ni. Lungdam ei. Sia Bawi le Sia Ma Vung Bawi hoihte in a la hong sakte bel hong zo mahmah mah de. Lasak bek tham lo in a action tawh hong a lim hong lah pian te kei bang tha ngah lai maw. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Kei le tu in a, Sia Ha Hang in a lasakna hong nei ding a, tua kal in a, candle mah de, khuaimei vakna nei ding hi a. Hih in a, khiatna hoih mahmah nei a mah de, hih khuaimei vak in a bang hiam cih leh, a masa pen ah i inn sungah meihal biakpiakna mah de, taksat lo a, tua meihal biakpiakna pen i neih theih ding hi a. Nidang lai-a meihal biakpiakna pen bang hiam cih leh tu hun ciang ah thungetna le Lai Siangtho simna, Topa tawh kizopna hi. Telsiam in a Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua manin a innkuan ah nupa kilungtuak takin a Pasian maipha zong a meihal biakpiakna, biakpiakna hing mah de a nei thei ding in a hih khiatna hoih tak ahi khuaimei vakna mah de tua nei ding hi hang ci. Tua in a Sia Ha Hang a sam hi ni in a. Khai le, kei zong ka lawm ci diam ko bel, Doctor Sang na ci ung in a maw. Doctor Sangte mawpawi ah lungdampihna la sa thei ding ka hih manin a ki-angtang ing. Ngaih ang lai mah na ci ning in a. Zaw khemkeu peuh leng i vekpi a bel i len ngaih masak tawh kiteng kitam khol lo ci ni maw. In ahi zongin a, i zi i pasal tung mah citak ni, ngaih ang lai mah ci ni, ci ngaungau ci ni maw. Doctor Sang in a pal ang lai mah na ci in la, pal zo in a u Sang ang mah na ci in maw. Ok. le tang a bang len lai, lelcil tongsan ngaihno tawh, samgi bang khen nawn lo ding tong i ciam a. Hih zong sianin gawm loh hiam, samgi bang i khen zel a, lunggim lo ngaihang lai ah i zal ciat hi. Anglai nau bang kipomsa, samgi bang khen nawn lo ding, zawl lui le nun luite sial nawn kei ni. Lendang zong ngai loin anglai nau bang kong pomsa, ngaih anglai mah deih ci bang teltang e. Ngaih aw sim lei nunna, nopna dahna i thuak zong aw, nang tawh mah ciang suan khawm ding kei ka om a. Sim lei buaina haksatna khimkhua bang hong zing zong le, lunglau ken nang a ding kei om lai buang hi veng. Anglai nau bang kipomsa, samgi bang khen nawn lo ding, zawl lui le nun luite sial nawn kei ni. Lendang zong ngai loin anglai nau bang kong pomsa, ngaih anglai mah deih ci bang teltang e. Monu le mopa mai-ah pai hen la, hong kiatsak ngeungau le maw? Na kiat ngeungau ding maw? Nuih mai ding maw? Ok. Ngaih aw sim lei nunna, nopna dahna i thuak zong aw, nang tawh mah ciang suan khawm ding kei ka om a. Na zi na koi aw leh. Sim lei buaina haksatna khimkhua bang hong zing zong le, lunglau ken nang a ding kei om lai buang hi veng. Na thukhimna. Anglai nau bang kipomsa, samgi bang khen nawn lo ding, zawl lui le nun luite sial nawn kei ni. Lendang zong ngai loin anglai nau bang kong pomsa, ngaih anglai mah deih ci bang teltang e. Anglai nau bang kipomsa, samgi bang khen nawn lo ding, zawl lui le nun luite sial nawn kei ni. Lendang zong ngai loin anglai nau bang kong pomsa, ngaih anglai mah deih ci bang teltang e. U Sang ci pah uh. U Sang anglai mah deih bang teltang e. Palzo. Palzo. Palzo anglai mah deih ci bangin teltang e. Guai, nopci mah sim mate. Sia Hang Topa'n thupha piaksak ta hen. Tuni-in ah zawl lui sial lo a, a zawl thak tuak mate, a kimu amaute itna Topa'n hong kipsak ta hen. Tuni-in ah a tawpna lam ci mai ni maw, a dang teng na na tu vo leh, hong kimaingat un la mate. Thungetna, thupha piakna ci ni aw le. Thupha piakna nei ni in ah, khukdin ding maw. In ah tuni-in ah, monu le mopa pen a kingek bawl mahmah a maw, a khuk un na ding aih te cia. a nip mahmah tawh tungah a kikhukdinsak ahi ve maw. Ka le tuni-in ah bangbang ahi zongin ah Pasian nasem hih tengah hong pai thei ahi mate, Sia Khawl Tawngte, Sia Mamangte, tuate hiah Sia Vua Pau maw, amah zong Kawlgam pan hong pai thei, lungdam. Tua khit ciangin ah Sia Dam Mangte, Sia Win Lah Mawngte mate, hehpihna tawh hong pai vo le, Pa Mung pai uh le, Nu Sian zong pai uh mate, i pianna nu a om sun guai thungetna nei khawm ni. Pasian nasem dang Pa Pau pai uh. A dang i omna guai i vekpi-in ah i theih bangin ah thupha piakna nei ni maw. A dang i om lai-in ah Kai le, i khut a nga theite in nga ding maw. Ina, Sangno Palzo mate, a min zong lo tektek ina i vekpi-in ah thungetna thupha piakna nei ni le. Oh, halleluiah, vanglian ka biak ka Topa, lungdam ung ei, Topa Pasian na hoihna le itna a Amen. Halleluiah, vanglian ka biak ka Topa, lungdam ung ei, tuni-in ah Topa Pasian, nangmah nasem na tanote tawh tuni-in ah Tang Sangno le Lia Palzote i siangtho kitenna Topa, nangmah kiangah kong thum kong kohsaknate uh Topa, Jesu min tawh ka kipsak uh hi. Nangman thupha hong piaksak ta in, nangman hong kepsak in. Tang Sangno Topa Pasian, nangman thupha hong piaksak in. Nangmah hong it hong bel ngiat, o Topa, Abraham bangin ah Topa, biakna taute innkuan ading, a zi ading, hong suak ding tanote adingin ah biakna tau a lamkhia pa, zi adingin ah pasal hoih, tanote adingin ah pa hoih ahih theih nangin ah na Kha Siangtho in ompih in. Kha Siangtho pilna, tunglam pana pilna, leitung pilnate na tano Topa nangman hong guatsak ta in. O Topa, nangmah kiang pana hong pai itna tawh Topa, na tanu Lia Palzo na it in, sih ma dongin ah Topa, itna kip tawh nangmah huang sungah a po a palh dingin ah nangman thupha hong piaksak ta in. Ka sanggamnu Palzo, Topa nangman thupha hong piaksak in. A naubute nangman honsak in ah, a pasal adingin ah tano hoih, tanu tapate, a beh a phung adingin ah Topa suan le khakte ama sung panin ah Topa nangman hong piangsak in. Nangman ompih in, a pasal adingin ah zi hoih hi a, a tanote adingin ah nu hoih hong suaksak in. Khristian innkuan adingin ah Topa, na tanu in ah tanote Topa, pattah siam le Topa, inn sungah Topa nangmah hong liansak pen, vaihawmna geelnate ah pasalte it zahtak in ah, o Topa, innkuan sung a nuamsak, a gahpha lengguipi nu hoih hong suaksak in. Na Kha Siangtho in ompih in. Hih kitennate tuni-in ah na mi siangthote bek tham lo-in ah vantung mite in zong hong kipsak a, Topa nangman thupha pia ngiat a, hih leitung bek tham lo hong tung ding leitung ah zong Topa, amaute nih le a suan le a khakte in ah nangma mai-ah kun a, nangmah adingin ah citak na tanote i theih nangin ah nangman thupha nong piaksak nang, Jesu min tawh lungdam ko kawmin na hehpihna kong ngen uh hi Topa Pasian. Amen. Lungdam ei le. Tu-in ah a tawpna maw? Guai, hih pen den a i letmat thu hi-in ah, ken thuh keng kici thei lo ei maw? I kamtam khawngte, i kitot khawngte, khi khawng i bal sia, i bal nen zatzan le siang senpi het lo ding e maw? I hehsuahte hih teng masim zel leng i pumkhat suahna teci, hih pen mi khempeuh hi taka hong pai mate, mi 200 bang pha ding hi ve mate, tuate mai le Pasian mai-ah i thuh hi na maw, Topa in zong kipsakna hong nei ding a, tuni-in ah hih pia ding hi hang maw. A tawpna Lai Siangtho dena ka sim ahi, Hebrew a lian 13 a neu 4-na bang ci hiam, mi khempeuh in kitenna thupisak hen. Ute naute, tua mi khempeuh lakah eite zong i pai hi. Hih kitenna in ah tu, ama in ah Tang Sangno Lia Palzo hi a, tu in ah Nu Palzo Pa Sangno ahih manin ah maw, nungakte tangvalte nidang bangin ah na hoho nawn kei vo maw. Pa Sang ci ding mate, Pa Sang, Nu Palzo hi ding ahi ve maw. Amaute ki-itna pen eite in ah thusimsak ding hang a, amaute i nupa kala cihtakna pen eite i siangtho taka i kizopna zong hi ei maw. Tua ka gen nopna hi, Topa in thupha hong piaksak ta hen. Kai le. Kai le, hun om lai teng chairman te tungah ap ni maw le. Halleluiah. Halleluiah. Guai, hampha i sa hia i lawmte? Hampha uh mate. Khatvei lungdampihna na khut beng zuaizuai dih ni. Halleluiah. Halleluiah. Hong lungdampih mahmah ung ei, Sangno le Palzote. Hai le, tu-in a banin zom ni in ah, i lawmte lungdampihna la hong sa dingin NL Muanpite lawmta zahtakna tawh i sam ding a, tua khit ciangin ah ZAC pawlpi pan lungdampihna hun tomno khat pawlpi elder ten hong la ding hi. Hai le, tu-in ah lungdampihna la hong sa dingin ah NL Muanpite nupa khutbetna tawh muak khawm ni ei le. Tua khit ciang inntek lamte zong maw, baihsa na kiginna dong theisak hi. Lungdam ei, tuni-in ah U Sangpite siangtho kitenna mate, la khat tawh ko nupa in uap thei ding ka hi, lungdam mahmah ung in. Siamah Helen Niangpi hong sapsak hi in ah, mopawi la zong ko nupa in nei kim ngam ka hih ciang maw ka cih leh aman la hong teel sese ahih ciang a, in ko a sa kha lo hi mai ung in. In khawl nuam ding cih hong sa ding. Na sang mel kong muh cil a pan ka sin lai gu bang zen cia, ka mailam kalsuan zia ding nang kong muh ciang ken mu ing. Nopna dahna thuak khawm ding, deih pen cih bang nang kong tel. Sianmang itna nang sung pan a thuk zawn mu nuam lai ing. Nang tawh om khawm den ding, na khut kong let den ding, ka lunggulh lian bel hi. Ka sun mang zal mang na hi, nang hangin hampha ing. Topa tung lungdam ing, ka ngaih pen nang na hi. A tawntung na siang nuam a, khawl nuam den ing. Lunglel tung dam maw khumte, ka bil kha mang maw e, liapa lam mi zalai pan ang koi ding ci bang nongte, sianmang lam bang pak khawm i, khut kilen ma ciang suan ni, a tawntung ka lunggulh le ka thumna ka nang na hi. Nang tawh om khawm den ding, na khut kong let den ding, ka lunggulh lian bel hi. Ka sun mang zal mang na hi, nang hangin hampha ing. Topa Topa tung lungdam ing. Ka ngaih pen nang ahi, a tawntung la siang nuam a, khawl nuam den ing. Nang tawh om khawm den ding, na khut kong let den ding, ka lunggulh lian bel hi, ka sun mang zal mang na hi. Nang tawh om khawm den ding, na khut kong let den ding, ka lunggulh lian bel hi, ka sun mang zal mang na hi. Nang hangin hampha ing, Topa tung lungdam ing. Ka ngaih pen nang na hi, a tawntung na siang nuam a, khawl nuam den ing. Lungdam ei le. Lungdampihna langsa Enel Muanpi te nupa Topa'n thakin thupha hong piaksak ta hen. Tuna ZAC panin ah lungdampihna khat i pia nuam a, pawlpi Elder Sia Cin Ngaih Jesu min tawh sam ni. Tua khit ciangin ah Zamtui Vontawite lungdampihna la sa dingin ah baisan na om un cih kitheisak hang. Pawlpi panin ah siangtho kiteeknate a ding ci-in ah maw, special takin ah RM 1000 letsong kipia ding hi maw. Tua ahih manin ah hehpihna tawh Pa Sang No le Nu Pal Zo na hong sangsak le maw. Lungdam hang ei. Tuna a zomin ah Zamtui Vontawite i sam ding a, amau khit ciangin inntek lamte, zipipa lam pan, mopipa lam pan maw, tua na na kiging un cih kitheisak hang. Ka laisai. Hong pai zeizei vo le guai. Zamtui Momnote, Dalkhaite, Zampite, na vekun hong paito unla, Zamtui Momnote tung panin na zong lungdampihna mata, Sangno zong nuinui ei. Ding vo le. Khut na beng vo le. Pai vo le, koi hong tai semsem vo. Pa Kham Mual Hoih Kham No i la maw, Khan kum sawt hen cih tawh lungdampihna la sa ngeingai ni, ei teng bek maw. Hello, hello. Ko teng en hong sa mai nung e le. Khan kum sawt hen. Tua na pupa melin i thei lo, a khang a khang a tuang hong tung, tuni sianin zing vaihawmna hi. Ni gel mu bang kingai thei a, ni gel tui bang luan khawm nangin, sianin zing vai hong hawm na hi. Oh, mai mi thema et cim thei lo, vang kingaina sial bangin lian lua e. Sianin nam bang hong huai hen la, Zo leitang bang khansawt hen. Von deih za tam tawi in khan kum sawt hen. Sak le khang nisuah ni tum le, leilu leitaw a thuphate, sianin siang sung zing vai hong hawm hen. Khan kivei tum bang vuai dongin, khut khat tawi khe khat kai bangin, lo bang tul ma ciang suan khawm hen. Oh, mai mi thema et cim thei lo, vang kingaina sial bangin lian lua e. Sianin nam bang hong huai hen la, Zo leitang bang khansawt hen. Von deih za tam tawi in khan kum sawt hen. Sak le khang, sak le khang nisuah ni tum le, leilu leitaw a thuphate, sianin siang sung zing vai hong hawm hen. Khan kivei tum bang vuai dongin, khut khat tawi khe khat kai bangin, lo bang tul ma ciang suan khawm hen. Oh, mai mi thema et cim thei lo, vang kingaina sial bangin lian lua e. Sianin nam bang hong huai hen la, Zo leitang bang khansawt hen. Von deih za tam tawi in khan kum sawt hen. Oh, mai mi thema et cim thei lo, vang kingaina sial bangin lian lua e. Sianin nam bang hong huai hen la, Zo leitang bang khansawt hen. Von deih za tam tawi in khan kum sawt hen. Von deih za tam tawi in khan kum sawt hen. Lungdam ung ei le. Lungdampihna langsa Zamtui Vontawite zong Topa in thakin thupha piaksak ta hen. Tu-in ah inntek lam panin ah, sipipa lam pan ahi zongin, monute lam pan ahi zongin, a banbanin amau gen nop bangbang gen nadingin ah khutbetna tawh muak khawm ni. Sipipa lam teng pai masa vua le. Chairman pan Halleluiah hong ci vevat mawk in, tha ngah peuhmah ngei. Kei Halleluiah kicih loh khak dih bang ka lung bang nuam lo liang e. Yes. Sangte mopawi ah lungdam kohna Halleluiah a kicih takteh tha ngah lua ka hih man, Pasian in ah hih bangin ah nupa kitenna siangtho taka hong zangsak i Topa Pasian in ah minthanna ngah ta hen. Thugenna, thakipiakna, hanthotna, Topa kammal tawh thakipiakna pen ko lampi ah pawlkhat na za kai ve uh. Mawtaw tungah a banbanin hih lai tun takteh pawlkhat za toto in ah, a banin ah a kitum tantanin za toto ka hih manun, lungdam cih takin ah lungdam. Pasian hehpihna tawh tuni a hong paikhawm hih Sangte mopawi ah hong paikhawmte tungah a lamdang Topa hoihna Topan hong musak ta hen. Thatang bek hi lo in ah sum le pai tawh, angsuan a tuamtuam tawh, letsong a tuamtuam, laidalpi, lai-ip cihte khawng sang kha ka hih manun, i biak i Pa Pasian in ah minthanna ngah ta hen. Hong piakhia a tate tungah zong Topan thupha hong pia ta hen. A diakdiakin ah ka lungdamna diak uh ah hih lai-ah Sangte a kiten theih nadin Pasian in ah thupha hong pian, itna hong guahna. Hih laitakah Palte zong Topa in ah thupha pia in ah, a nu le a pa in ah itna tawh, phalna tawh hong pia kha ahih manin, iksi khelh lo in a tanu laigil hong piak manin ah lungdam cih takin ah lungdam ung. Pasian in ah amau tungah thupha pia hen la, a tanu neih uh hong pia kha hi mawk ahih manin, Pasian in ah amau zong a zah tultul, lei thupha, van thupha, vantungah aksi zah, lei-ah sehnel zah ci tang hial ven. Thupha na phung uh ta hen. Hih laitakah Sang a dihna, a lawm dihna, a nak uh a pahna, hih a Pal hong pia ahih manin, pute lamah hih Sang i nu le pa a sanggamte khat beek na om lai uh hiam? Hong ding peuhmah in lungdam ko nuam ung. Lungdam ei, Topan thupha hong pia hen. Pu Ngul Khan Zam le Pi Ciang Khen Don, amau zong Topan ah itna tawh a tanu hong pia ahih manin ah lungdam phadiak ung. Leitung lamah, beh lamah ci leng, min sial lo leng songput mah hi, a nu le pa zong. Ko zong hiah Sangte zong songput mah hi ung. Songputte sungah amau hong kiteng thei ahih manin lungdam phadiak hi. Bang hang hiam cih leh ei Zomite a diakdiakin ah Lai Siangtho tawh kituakin min kiphuakte na leng zong khanggui kizom a a kiphuakte hiam? Tu zawh khang 10 dongin ah, ahih kei leh a beisa hi ta leh hong pai lai dihte na lengah khang a kisim thei aw, na min bang, kei ka min Thang Sian Mung aw, a pi a pute tua ahi ta ve lo aw, a pu a tam ahi ta ve, ahih kei leh tua a tam ahi ta ve ci-in khanggui a kisut thei deuhdeuhte hi hang. Minam dangte pawlkhatte, i pau a kibang lo pawlkhatte tu dan a kisut thei vet lo hi. Tun hih laitakah beh sungah ci mai ni, songput, pu songputte sungah Pu Sawng Put in tapa thum nei in ah, Pu Tuang Pau tawh, Lam Dong tawh, Tun Luah tawh, tu teng thum na nei in ah, tute sungah Pu Tuang Pau suan le khak. Tu Pu Tuang Pau suan le khakte, hiah Sangte, kote hi ung. Pu Tuang Pau suan le khakte kote ka hih manun khanggui ah nahtang bangin a khil om a, a khil khil om suk in ah Pu Tuang Pau suan le khakte hi ung. Kei ka khua pen Kaptel hi. Zampite mopawi ah bang dia Thangsian Mung Kaptelte in ah hun zang thei, inntek hun hong zang thei a kicihte, a kici kha om kha ding. A iang beh khat ka hih manun ah a gen kha hi. Gen maimai hi. Mopawi khawngah inntek thugawn gen ding khawng pen mi maimai khawngin a gen khua dam pha lo e. Ko Sawng Put, Pu Sawng Putte sungah gente na hi sia mung in ah ka lai inntek khawng ang ken gen pak ning ei ci bang maimai hi thei lo hi. Tua ahih manin ah hih Sangte a nuntakna sung uah Topa in thupha hong pia in ah, amau a pute sungah Topa in ah thupha na pia in ah, Pasian hehpihna hangin ah Pasian thupha tampi tak na pia in ah, a piak thuphate sungah amau pute thum, a pute thum sungah hih laitakah dena laphuak ahi Sia Kham No a kicih bangte, amau Kham Note tawh a pute uh a kibang hi. A pute uh Pasian in ah thupha na pia in ah amau pute sungah hih lai-ah a pu pupite sung panin ah Sangno hong piang ahih manin ah hih banga mopawi i bawl theihna pen Pasian in ah thupha hong pia in ah, a lawm ding zong Topa in hong pia in, cidam takin ah hong kimusak ahih manin ah i Topa in minthanna ngah ta hen. Khang tawh kisai tua teng hisak ni in ah, a diakdiakin hih bangin ah mopawi a pian theih nading, kitenna a pian theih nading. Den in ah Doctor Sang kici viau. Doctor Sangte in ah mopawi kiten theih nading in ah, a lawmte in Doctor Sang na ci mawk hi ven. Ei, thuneu sa kei veng e, hih bangte khawng pen lophuai sa ka ve. Mawkmawk lo hi ven. Pasian in ah amau thupha pia in ki-itsakin, kingaisakin ah, bek tham lo in ah, a kiten ding tak ciangin ah, kiten maimai hi lo, siangtho taka kiten theih nading vai hong hawm in, amau zong kidekin, kikemin, kidon in ah, kipuah in ah, om khinkhian in ah, kitenna, a siangtho taka kitenna hong pia ding in ah, hiah siapa Sia Mung in ah kitenna hoih takin hong bawlsak bek tham lo in ah, letmat hong thuhsak ngiatngiat ahih man siapa tungah zong i lungdam hi. Pasian a zat i siapa Topa in thupha hong piaksak ta hen. Mailam ah zong khangthakte zong hih bang siangtho taka kitenna a nei theih ding in ah, Topa in a banbanin, a khakha in, a ninin a banbanin ah kitenna, siangtho kitenna a pia zel ding, kha khatin khatvei ta beek a pia zel ding Topa in thupha hong pia ta hen. Hihte khawng pen, hihte ngaihsut takte, kitenna ha, sum nei peuh a kibawl thei e, hi maimai dek suai lo hi. Khangluite in ah sialkop a gawh dingte, ahih kei leh inn thunget a lak ding uh takte, ahih kei leh hih nei a gal ai a bang hih sawm khat a neih takte, thu ngen amau, khangluite in bel thu na ngen sap kei. Kikumin ngaihsun gige in, ngaihsun gige in ah, Pasian in hong thukimpih nam, i Topa Pasian i siam i phaza in hong thukimpih nam ci-in ah thu ngen a, a thunget tak uhte, a pian takte a piang. Tua ahih manin ah Sangte zong Topa in a thungetnate Topa in dawng in ah hong piang ahih manin ah i Topa in minthanna ngah ta hen. Hih hun sungah chairman hong sepsak Sia Mung zong amah a nung om lian in ah, Topa in thupha hong pia hen. Chairman kici, citak mahmah, thoih mahmah hong piak man zong i lungdam. Tu khit takte hih laitakah hih biakinn, ZAC pawlpite in zong biakinn nuam taka, phal taka i tut zihziah theih nading, nuamtak a i zat theih nadin hong phal pawlpi tungah zong i lungdam hi. Bek tham loin pawlpi mi khempeuh tungah zong lungdam. Sangte a kiten tak ciangin ah siapa le na that dia takte amah siate gel khong na pai le le pha lo dia, ei pai dah ni ci mawkmawk le cin hi thei lo ei. Pawlpi mi khempeuhte tungah zong lungdam hong ko. Bang hang hiam cih leh pawlpi mite hong pai kei mawk le uh cin hi thei lo dia ahih man khuapih tuipihte zong hong dong pai kei leh ko guak hi, a mai a teng guak in hi leh etlawm vet lo ding hi. A mu om vet lo ding hi. Hih khawng la khat kisa ding a, a ngai khat zong om kei leh hi thei lo ding hi. Tua ahih man ki-etlawm takin ah pawlpi mi ahi zong, veng le pam ahi zong, khuapih tuipih, Zampi pan hi ta leh Dalkhai pan ahi zong a tuamtuam, khuakim khuapam, i kim i pam ah pawlpi tuamtuam pan ah hong pai khempeuhte tungah zong lungdam hong ko ung. Topa'n thupha hong pia hen. Hih pawi a nopcit theih nading ah Sangte lawmta pen a om maimai, puanten khawng, puan dial khat liang vat a om maimai theih hi lo in ah, deihtakin ah hong zepsak a, hong puahsakte tungah zong lungdam hong ko ung. Deihtak en leng bang nasia lua hi mai. Deihtak a en leng bang nasia lua hi mai. Deihtak a hong puahsak, hong zunsak keuhkeuhte tungah zong lungdam hong ko ung. Tu khit tak ciangin ah lamdang ka sak veve. Hih lai-ah hun kipanin ko Maluli om lai. Sianu i buai peuhmah in ah phone kiho hi in ah, manla citak a phone mek zel, mek zel, hong pai zel, mawtaw hong pai lo, mawtaw hong pai lo. Tun bang cih ding ci. He, pawlkhatte in ah ciah mai ding maw a ci tawh. Hi kei ei cin tawh dek. Guai, mawtaw neu sap a pai mai ding maw ci, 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 ci leuleu. Tu khit takte, guai, hopih leuleu, cin maw ci, hopih. Mawtaw khat hong pai ci ei, na ngak vo ci. Hi ei leh ngak ni ci. Ngak in tawm khai, ngak in hong sawt pian ei tak ciangah, ciah ding ta kici leuleu. A tu kawmkal a sianu bang zong buai citak a buai. A phone mek zel, a phone mek zel. Ka lai sai. Hih biakinn ah te zong na buai, a ko zong ma lamah na buai. Pasian in ah hong buaipih khempeuh thu le la, inn tung inn nuai, inn sung hong zepsakte tungah, tutphah hong gualsakte tungah, pak hong suansakte tungah, bang hi ta leh sabuai puan hong khuhsakte, hih bangah vai hong hawmsak, a neu pen pa lian pente tungah lungdam citakin a lungdam ung. No theih loh kalin ko zong dah peuhmah, dah peuhmah. Tuma bangin i theih het loh tuithawl na leng hong gualsak a, tuithawl hong piate na leng tungah zong lungdam citakin lungdam ung. Tu bek tham lo in ah, a tu teng bek hi lo in, na ip sung sawkin sum le paite nong piakte uh zong ko no hun takte hong thuk zo lo khat hi ung. Min sa zian om mah ven, mutu senpi kei mah se peuh hong ci kha zanzan ding ung. Hong telsiam un, tuni hong pai khempeuh na thatang uh nong piakkhiatte uh Topa'n a zah tul tul, a zah tul nga valin, a zah tul nga valin hong thuk hen. Tuni a hong paite na nitha uh, nitha za kimkim, 150 le za kil kikal sung bang hi kha ding. Ka tuatte ka leisei tuat zawh vet lo. Tuni a na nithate nusia in, na nasepna pute mai-ah op liangin hong pai a tate, ko hong it a, hong khual a, hong don a, ahih kei leh hong uap a, hong pahtawite tungah lungdam cihtakin ah lungdam ung. Na sup na bai uh, na nitha uh, na pute na kuan kik takte, zing takte na kuan kik takte, ei, hong buang khak zenzen leh, Topa, Thangsian Mungte, aw, Topa, ci-in ah hong phawk un, thu nong ngetsak ding uh. Tuhunte bel pute in a buangsakna, a nasemte in pute peuh om thei zaw hi maw. Tuni-in ah bangbang hi ta leh hih bangah hun nuam hong pia, hong paikhawm, a diakdiakin USA pan ka u Kap Tawng te innkuan, a diakdiakin hong etsak pak dih, sinvual kuaman thei kim ngai lo dih. Kam Tawng te innkuan, Topa'n thupha hong pia hen e, u Kam Tawng te hi, ka se. O, Topa'n ah thupha hong pia hen. USA, USA. Tulsa pan, Tulsa pan, mopawi sim ding hong pai hi tang hial hi ve. Topa'n a gim a tawlna sum le pai hi ta leh Topa'n na thuk ta hen. Kawlgam pan hong pai hi leh, Kawlgam pan. Kawlgam pan hong pai zong meo. A laisai Topa, a lamdang ta in Topa'n thupha. Halleluiah hong cih diatdiat bangte thupha kingah ziahziah ta hi. Amen. Mugo lam pan, koi lam pan? USA pan. Ka la se. Hi. Am lai na guai i USA Kawlgam pan a dam nawn na. Tua teng. Tua khit tak ciang monu lam pan, mo, i mo hiah. Amau phal taka hong pia hi mawk ai tak. A vek un a hong pai thei sunsun teng. Hong ding pak sin ua mu mahmah mu nuam ung. Mote lam pan ka laisai Topa. Oi, nong etsak vo le guai mote, mote lam pan a hong paite hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Itna tawh nong piak uh, nong phal uh manin ah ka lung uh dam, Topa'n thupha hong pia hen. Topa'n thuk hen. Kha le tua teng hi sangin tua khit tak ciang ah, tutung a hun hoih, hun nuam khat Topa'n ngahsak ahih manin ah, i Topa Pasian minthanna ngah hen la, biakinn nuam tak hong zangsak, mopawi kitenna hong pia, hong hihsak, hong kitengsak siapa ahi zongin ah, pawlpi mite hong sia, siamahte a neu zong a kuamah khempeuhte le, khuapih tuipih, veng le paam, pawlpi tuamtuam pan, khua tuamtuam pan ahi zong hong pai khempeuhte tungah lungdam hong ko ung, Topa'n thupha hong pia hen. Tua khit tak ciang a tawpna lamah lungdamna khat om e. Inntek lam panin ah bangbang ahi zong hih theih tantan ci-in ah an kibawl hi-in ah gilbel kial pianpian. Hun mante, hun mante. An kibawl in ah, an them khat zong ne lo peuhmah in ah, ne lo peuhmah in ah na ciah kon. Bang hang hiam cih leh nang a di tawh a kibawl hi. Nang a di le kei a di tawh a kicing di a kibawl ahih manin a ne lo peuhmah in ciah kon cih Topa min tawh pulak nuam ing ei. Topa'n i genkhiatnate tungah Topa'n a lamdang ta in thupha hong pia hi in la, amau nupate tungah ki-itna, kilemna, kithutuahna, cidamna, lungdamna, suahtakna tawh Topa'n makaih hen la, hiah ka mo uh hong piakhia, amau tungah zong Topa'n lamdang takin thupha hong pia hen la, cidamna thupha, lungdamna thupha, suahtakna thupha, Topa hoihna, Topa vangliatna, Topa'n a lamdang takin lei thupha, van thupha, kha thupha, taksa thupha, nopna thupha hong piakkhiat bangin ah, a lamdang takin pheisa, bansa, khosa, tui lihlian ah thupha nong piaksak ta hen, Topa'n thupha hong pia hen. Lungdam ei, tua zah i sak ni, genkhiat a mah le hong maisak vung. Kician takin ah, inntek lam pan thugen hang nei, Pa Mung tung lungdam hai. Tu-in ah monu lamte khatvei khutbetna tawh muak khawm ni le. Lungdam ziaizuai maw taw, mipi hi zah mai-a ding ding ah kiging na ngaihsun ngei keng ei. In ah gen masak dih le gen nunung dih khong hong hi gawp in cin, tuni Topa lemgelna tawh maw taw kan ni uh mo kha thei hun pha ngah ahih manin lungdam in ah, a masa in ah kei naupang kum khong a tam bang i theih tawm in ah, kong din theihna a hang pen ko hiah kan nite ka pute uh unau ci ziau ni maw taw, ka kizopna khat uh ken zong tampi tak na kan man lo, tel khol lo in ah, ko hiah a um a upipa uh, ka pathawn in ah na dinsak in bang bai zong nang cia ung vaikhak ci ziau ni. In ah a dan hi le bel zong inn lam khawng hi le zong kei ka hih ka pa ahih kei leh ka pu a ding ding innkuan thal loh dan mah suak veve maw taw. Hi in ah tuni in ah lungdam hang in ah, hong itsak uh cin lungdam mahmah ing. Thu nung i kigengen teh i min i puam bel zong kithei kang in i mel khawng bel kimuh teh theih kawmkawm na um in ah, beh khat phung khat vive dan hi hang in ah, ciamnuih in gen pak leng ko lam khawng ah, ko khua lam khawng i songput nungakte lauhuai mahmah hi kici mawk ahi ve. A mel uh zong a hoih hang cian mahmah hi ve uh kici deih kong in maw. I Pu Mungte lam, Kapte lam khawng bel thei kang in ko ia Lailo lam khawng mah ta ci pak ni. Tua khawng um zanzan in ah i neu thumang maw, songput nungakte bel na ngaihdah, ngaihdah mai ve vua khawng peuh kicin ahi zongin ah, tuni in ah, a songput le songput i hihte muang tuak le ling cin. Hi lungdam peuhmah maw taw, hong pai mimal kim khempeuh lungdam ni cih loh buang ken kong gen theih dih zong behlap ahi zong lak kik dih ahi zong thei tuan keng in ah, lungdam peuhmah in ah ka gangsang un bel, i piak ma in hong suh sawm in a tawm tua bel. Cin hi maw taw, he. Lungdam ei, nupa hong kikhan tul in ah, cidamin suan le paak hong tawi hen la, Topa Pasian in ah, Khristian innkuan, thu um mi innkuan a lam ding in ah, a teelsa ahih manin ah, itna sungah maw taw, hong kitawng peuhmah ken ah. In khat ka gen behnop lai-ah gen hi, ka ni kiang zongah dena ka gensa mah, ei pen, ei beh a songput pasalte bel kigen lo, numeite pen cian pian ciaite kidawm in aw cin hoih takin ah zan khat thu ka na hilh hi in maw, na lungnuam vo. A lem kei le, a na khat kei le zong kei hong complain thei maw taw. Bang hang ci le tuni kei tavuan hi maw kai cia. Cin ah maw taw. Tua teng ci bialbual ni ei, kician ta kei le lungdamna vive hi maw taw. Tua teng hi ei, lungdam ei. Lungdam hang ei. Sipipa lam pan, monu lam pan, amau gen nop gen khit ciangin i hun A side pen man dih ta maw, B side om lai hang sawt lo ding ci ei maw. I hun pen a kigel sitset hi. Hai le, hun masa i man ma diakin ah ZAC khangnote la i sasak zuaizuai diam. Mate ZAC khangnote la sa ding hong kiging un lang kithawi lo, tua khit ciangin ah hun masa A side i mansak ding a, B side pen khangnote in ah nasia takin hong makaih ding uh hi, lawphuai zaw lai hi maw. A lem diam? Ready lo maw? Den ciang ci ding maw? Ka le, den ciang maw? Tun, tun maw, hong pai vua le. Ngih semsem vua le. Ai de. Khutbetna tawh muak khawm dih ni, tha ngah tuam kha ko le maw. ZAC khangnote hong pai uh hen la, tua khit ciang A side i mansak ding a, a mai kahte hong khatvei hong paikhia ding a, tua khit ciang khangnote in amau a gelsa dikdek uh hi in maw. Etlawm takin ah hong zomto ding uh hi. ZAC khangno om thei teng paikhawm vua le guai. Kahto vo guai, hong kipet ken jei maw. Lau kei vo. Hai le, lungdampihna langsa ZAC khangnote tungah lungdamna ko hang ei. Mailamah lungdamte lungdampih zo dingin Topa'n khangnote thupha hong piaksak ta hen. In, denai kizaksak dan in a pai lian kei ning. Ahi zongin a part 2 om a, i hang sawt lo ding hi maw. In, tua part 2 a hong makaih ding khangnote baihsahna na om un la, khangnote i sam ma diakin ah, ya, inntekpi nu, Nu Sian, mate, hih pen khanghamte lam hun zo deuh ahi te maw, Nu Sian hun tomno khat pen masa ni na, khutbetna tawh Nu Sian muak khawm dih ni le. Halleluiah. Topa minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Lungdam mahmah ing tuni in ah, ko lungdam ni in ah a kuamah peuh hih banga hong lungdampih a, hong pai mimal kim khempeuh tungah Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Na hun na vai tampi tak uh nusia a, ko lungdam ni a hong lungdampih a, vang hong pia a, hong pahtawi mimal kim khempeuh tungah lungdam hong ko phapha ing. Kote kong thuh theih loh uh thupha tampi tak note tungah Topa Pasian in hong piaksak ngiat ta hen. Tuni in ah hih monu le mopa pen a pate tuak uh hong om thei nawn lo ahih manin ah, tuni in hih monu Palzo a nu le a pa tanga hong kihel thei a sanggamte tungah zong nakpi takin lungdam ing. Topan thupha hong piaksak ta hen. Tua ciangin Topan ah hih bangin ah thupha hong pia in, kei mahmah zong Malaysia leitangah ka tate mopawi hih bangin hun zang ning cih zong ka lungsim sungah zong ka ngaihsut phak loh, ka lamet phak loh Topan thupha hong pia in hih lei hih Malaysia gamah tate mopawi hun zang thei dinga hun hoih hun pha le cidamna hong pia Topa tungah nakpi takin lungdam ing. Ka lamen ngam lo thupha, ka san dinga kilawm lo thupha hong sangsak Topa tungah lungdam ko ing. Tuni in bangmah kicinna le gensiamna ka neih loh hangin ka lungdamna lian mahmah ahih manin ah ka hih theih sunsun a hong ding hi ing. Tua ciangin kei bang thugen zong a siam khol lo hi in, mipi mai-ah zong khatvei beek zong a ding thei nai lo hi ing. Bang bang hi zongin ah hih monu le mopate pen a nu a pate tuak uh hong om theih loh hangin ah, no hih lai muna hong pai khuapih tuipih sanggam u le nau pawlpi mi a kuamah peuh in ah hih banga nong muahpu ciangin ah ko innkuan ka kim theih loh uh hangin ah, ka lung uh dam mahmah hi. Topan note tungah thupha hong pia ta hen. Tua ciang tuni in ko kicinna nei het lo hi mah ta leng, hih ciang hong makaih, hih ciang hong tonpih Topa tungah nakpi takin lungdam ing. Leivui pana hong lamto, ninphual pana hong domto i Pasian ahih manin ah, tuni in Topa hangin eite hih bangin kimukhawmin sangnote mopawi ah hih banga hun nuam i zatnate nakpi takin lungdam hong ko ing. Kei bang hih bangin ah sangnote mopawi ah thu zong genkhuan ka ngah ding zong kisa lo ka hih manin hun hong pia siate tungah zong nakpi takin lungdam ing. Tua ciang tuni in hih sangnote tungtawna Topan thupha hong pia, hih ciang hong lamto, hih ciang hong lamsang Topa tungah lungdam kohna in ah, Topa hong laptohna la khat hong sa nungin tuate kei hun a man hi vakin nuanuam le ngaihtawng a mai hong pai in a mipi in hong sakpih ziahziah leu cin. U ting e. Ken sa dah ni. A thei tengin hong dinpih vo. Nang vang hi e ci hi. Sakhawm ziahziah ni maw. Topa na honpi dan thupi lua, niamcik panin hiai tan na hong tun, nang vang hi e Topa ka kipak. Lamen phak lo dongin na honpi Topa. Nang vang hi e Topa ka kipak. Nang vang hi e hiai ciang ka tun thei. Na hoihnate aw ka sutsut ciang, lianin sang e, simthu a lel zo lo e. Topa aw, bang a hiam ka hih uh, ka innkuante bang hiam ahi uh, hiai bang lawmlawm na hoihna ka mu, kipahna mittuite na gen zo lo e. Nang vang hi e Topa ka kipak. Nang vang hi e hiai ciang ka tun thei. Na hoihnate aw ka sutsut ciang, lianin sang e, simthu a lel zo lo e. Ngaihsut phak lo mailam ka nunna, mualsuah zo ding hatna ka nei lo. Hih zong Topa na hoihna vangin, ma hong tunpih Topa na hatna hi e. Amen. Nang vang hi e Topa ka kipak. Nang vang hi e hiai ciang ka tun thei. Na hoihnate aw ka sutsut ciang, lianin sang e, simthu na lel zo lo e. Khat veivei le thawmhauna munna, khat veivei le gimthuakna munna, hong nusia lo ka kiang na om a, tuipi tuilian gallam na hong kaipih zel. Nang vang hi e Topa ka kipak. Nang vang hi e hiai ciang ka tun thei. Na hoihnate aw ka sutsut ciang, lianin sang e, simthu na lel zo lo e. Nang vang hi e Topa ka kipak. Nang vang hi e hiai ciang ka tun thei. Na hoihnate aw ka sutsut ciang, lianin sang e, simthu na lel zo lo e. Thupi mahmah e, nusian zong Thupi hi mahmah hi. Topa in ah kum sawt khan sawt nungta in tute tate tawh hun nuam zang ding thupha piaksak lai ta hen. Tu-in ah khangnote hun pia suak ni in ah khutbetna tawh muak khawm zuaizuai ni le guai. Khangnote. Khai le guai, gilkial ta hia? Kial lo ta maw taw. Gilkial luat leh i vek a, tun khangnote hun ahih ciangin i vek a i pan theih nading om ding cia, hong pangkhawm semsem le uh cin ah an ne semsem ding ahi na. I thukim hia? Ok, bangbang hi leh, hih a nunga tuteng zong gim mahmah ta, khatvei i dingsak dia guai. Mate, khatvei hong ding ding un ah, music ten ah Lianem Zozam cih pen hong honsak ding uh hi maw. Tua hong honsak tak ciangin ah bang hi ding hiam cih leh, monu le mopa pen tua a music tawh kituak a hong pai ding in ah, noteng ka mopawi a noteng hong pai buak na hih ciangin ah lungdam mahmah ing cihna khut hong vatsak ding, a banban a hong vat ding, a hang a music tawh kituak hi ding maw. A music tawh a kituak kei leh khatvei hihsak kik ding. I thukim hia guai? Thukim mate. Ei, gilkial lo ta maw. An ne phot ding maw leh. Hi kei deuh sa maw taw. Ok, hehpihna tawh music hong honsak vo le. No pen a monu le mopa a huh ngiat ding na hih ciang ua na ding ngiat ding maw, monu le mopa hong tun kik ma dong. Ok. Kitel mahmah de. Lianem Zozam hong kiho ding, monu le, hong kihong ding in ah, monu le mopa in ah va pai ding in ah, a vek ua lungdam ko ding maw. Mate, dena monu lak ding pen na lawp mahmah dan a tun zong lawp ding maw. Ok. In ah, a lawp kei leh khatvei hihsak kik ding. Lawp taka hihsak ding in ah, lungdam hong ko ding. Den ciang zong, no, an ne khin leng ciah ngeingai ding na ciah lungdam hong ko man lo ding uh e. Monute, mopate ka deihsak luat man hi maw. In ah, lungdam hong ko ding in ah, na kinuihsan ding e. Oh, na gil uh a kia lang na nui lel ding e. A nuam mahmah dan a maw. Amau le nuam mahmah ding maw. Ok, Lianem Zozam hehpihna tawh hong honsak vo leh. Lungdam ko ding maw, hong paite. Pai deidei lo ding maw, music pen manlang ahih ciang a maw. Khat khat ta na no sen tawh na hun uh bei ding maw. Mi gilkial mahmah ta cih zong phawk ding maw. Mo liah pa zong sawl vek ni. Hong pai kik thei ta na ut luak leh. Na khol pak, na khol pak o. Dena monu hih lam hi ahih ciang a tun mopa hih lam khut vak leuleu ding, khat kilaih ding maw. Kilaih ding, kilaih ding. Vai khut na lam sam ve, ua no lungdampih sam lo maw zawzen. Tua ding ahi ve. Lungdampih teng khut lam ziahziah lai vun. Vai a pawl zong maw. Siangtho kitenna, mi ke lai lung sungah, sim lei lung sung, kipin khau khen ta hen. Haksatna nopna, tuak khawm nuam khawm dingin, oh, mailam nuntakna, Sian in lum bang hang sung hen. Le zua lungawi hi. Ok, monu le mopa in ah i vek pen hong noset ta mate guai. Tu-in ah ei teng i hih ding khat om leuleu bang hiam cih leh, hong lungdampih mahmah ung ei, thum vei ci ding maw. I lungdampihna kituak a ci ding maw. Thum vei maw. Bang ci ding a le? Hong lungdampih mahmah hi lo ding, ci taktak ding. Hong lungdampih mahmah ung ei ci ding maw. A mahmah a focus ngiat ding maw. Ready a le? Thum vei kituak a maw. Khat, nih, thum. A duai, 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 ci gina lo lua. No teng hi ci zen. Vekpi na khat vei tawh maw. Thum vei kisam a maw. Hong lungdampih mahmah ung ei. Khat, nih, thum. Khut beng ziazia ni le lungdampihna in ah. Ok, na na tutsak kik vo le. Lungdam mahmah ei. In, lawlaw se MC ka hih ciang ka thu na man kul maw, guai an i nek nop lei photphot ei. In, inntekten an hong pia khin, a hiang nek hun ding pen kei khut sung hi mawk ei ve. Hong mai et vo maw. Ok, bangbang hi le, tuni MC hong hun in ah Sia Kim Pu hong cial ning maw, guai kei bek hi lo ka hih ciang khut beng na tawh muaksak vo le, Sia Kim Pu. Len ciangin ah hong huh ding hi maw. In ah, i hun pai to pah samsam ni in ah, monu mopate lungdam kitenna lungdampihna la, Mawimawi Niang No le Lian Nu in ah hong sa ding. Tua khit tak ciangin ah ZAC khangnote in ah special hun khat hong la ding hi maw. Khut beng na tawh muak ziahziah ni le. Hello. Hello, test. Ko zong tuni U Sang No le U Pal Zo maw, kitenna lungdampih thei ka hih manun Topa tungah lungdam hong ko masa ung. In ah tuni a kong sak ding uh pen hi leh, hia i monu maw, U Pal Zo i nu la deih in ah a tanu a khakna la hi in tua hong sa nung ei. Siamna bel om kei in maw, a lamal hoih takin na ngaihsak vo. Hello, hello. I cim ta hia? Ka laisai. Cim tuak siang le guai. Dena chairman pa in ah, i hun pen a kigel siset sa ci-in ah, gel dan a pai lianlian dan ci-in. Ahi zongin a kipai lianlian lo ahih manin ah, i tawpna zong man het lo ding cih pen na phawk masa un cih guai. Kitheih nuam masa sak hang ei. Hi-in ah dena inntek pa in zong hun hawm thawk lo takah hong gen in ah, ei a dangte in zong hawm thawk lo takah kigen ding cih pen a masa kitheisak kik nuam hang. Hi-in ah, Doctor Mung tawh kisai hi sam kei mate guai. Na doctor ngahna pen khawl tawm khat dong pak dih ni lawm. Ding to sin vawle no nupa. Doctor Kam Hang Mung dan a ngah maw hi kei leh a kua dan a ngah na hia? Tua dan tawm khat ing gen pak aw lawm. Doctor Hang om mah na. A senior te sam masa ni mate. Doctor Hang le Doctor Vung Hoih pai vo. Ok. Tua tung pan hi. Bang hang a no doctor khawng kipia maimai? Tua dan bel amau dong le cin thei in teh. Ok. Lungdam ei, den ciangin a dotna le dawnna i nasia takin a nei ni in ah. Lungdam hang le guai. Hi in ah, zani Sema Sen in ah nupite thupitna gen in, papite a ut tantan vakin hong ciah ciangin ah amau kihan ngei se lo. A ei nupite tawm khat vak ding in ah om kei leng papite in na nu koi ah ci-in hong han pahpah hi ci e. Hi in ah nupite thupitna genna maw. Tua manin ah hih lai mun ah U Pal Zo zong pen tuni a kipanin ah nang pen nupi thupi mahmah ding na hihna mun pen hih mah lai mun panin ah hong theisak nuam masa ing. Hi in ah dotna le dawnna paisuk mengmeng ni in ah, i hun hawm thawh takpi manin ah sawm bek hi in ah, ka kigin dan in ah hong dong mengmeng ziau ning maw. No nong dawn mengmeng thei uh leh i hun man baih ding. Cih dan in cin. Ok. Numei le pasal ci-a ka atsuk mengmeng hi in ah tua. Tuna masa in ah numei in ah hong dawnsak in la maw. No na u Doctor Sang tawh kum bangzah kingai ta? Kum thum. Kum thum. Kum thum le na kiteng ding. Na khensat mawmaw kei leh accident a kiteng vat. Na mai na met na neihsak aw lawm. Lau kei, va lau kei, bangmah ci kei ning ei. Tua dan a kum thum lian ci dan a kiteng ding ci bel hi lo in ang maw. Na kiten ciang va kum thum cing lian hi ve lo ve. Ci ziau ni maw. Ok, kum thum sung kingai na kiteng maw. Tuna Doctor Sang in ah hong dawnsak in la. Na lungsim, na lawmnu tung panin ah, na lungsim hong zo penpen bang hiam cih nong gensak dia. Hong itna. Bang e? Hong itna. Hong itna cih pen gen ziau thei na hi ve. Ai hang tua hong itna pen bang hong itna hiam? Doctor cih pen tua bang maimai tua kingah lo ding. A thuk zaw a dawng ding. Thuk lo liang ciang gen gen leng bei thei lo ding ciang a. Hun tom lo. Tuni no ni buai kul lo. Ok, tua le mipi khempeuh ciahsak tu ding maw? No ni ang kimu a phin a, no hun tawh buai kul lo maw? Lawp kul nai lo no a di pen, zan te, nai 8 khawng te no a di pan maw? Ok, tua na lungsim hong zo penpen, itna na cih pen bang hiam ama tung pan hong zo penpen? U Sang aw ngai mahmah ing e cih. Tua di e guai nungakte. U Sang aw hong ngai mahmah ing e. Ci lel sin vua. Ai na, man hi ziau lele. Ok, numei. Na pasal tung panin ah na lamet na lunggulh bang hiam? Doctor Sang tawh kiteng ning ci-a, hih bang na khensatna, na lametna pi pen bang hiam? Itna mah. Itna pen, den a kong gen khin ve tun, itna cih pen bang hiam? Doctor Sang itna ding bang hong hisak thei ding hiam? Na lamet pen. Ama tung pan, bang a lungduaina maw, tua khit ciang, amah zong mipi cing khat ahih ciang a kei pen hong uk cih dan hi lo in ah, hong usam zo ding maw lam. Makaih zo ding suak ve maw. Makaih zo ding. Tua hang a. Tua hang a na lunggulh na lamet maw. Na makaih zo takpi dia lawm. Confidence mel kei mate. Hi dan pasal khawng na nei uh leh, he a cih siset kei leh, tenpih kei lel leu cin. Ok, tuna pasal, tu zawh kum khat kum nih ah na goal, nang i na lawmnu tawh, no i innkuan sungah tu zawh kum khat kum nih ah na goal pen bang hiam, na ngimna. Tu zawh kum khat kum nih bek ai maw? Ngaihsun ziau lecin haksa vel lo tua bel. Hun hoih le bel Kawlgam ciah nuam hi ziau ei. Oi. Kei i lametna tawh kibang vet kei guai. Tu zawh kum khat kum nih a ta khawng deih sawm lo maw no? Kawlgam a ut zaw e. Kawlgam a nei ding maw? Ok. Tuna numei nang dawnsak kei la. Na it na ngaihna, nang koi bangah na pasal tungah lak thei? Na pasal kiangah hong it ing, hong ngai ing ci-a na itna pen nang koi bangin ah lak? Tua bel amah dong leu cin thei zaw mah. Ok, tua pen amah dawngsak ding maw? Ok, Doctor Sang nang dawnsak ko leh na lawmnu in ah hong it hong ngaihna pen koi bangin ah hong lak hiam nang tungah? Kei hong en lo ding, amah en ding. Bangci khonkhon kei nei vua le nupi ding ta no bang. Na ki en ding siset ding. Zum kei vua guai. Bang dan e, question khat vei le. Na lawmnu U Pal Zo in ah hong it hong ngaihna pen nang koi ci thei, koi dan hong lak te nang, aw ka lawmnu in hong it takpi ei ci-a nang tua bangin ah khansa thei? Ka kisap bangbang PCP ciang a. Na kisap bangbang. Nang bang khawng kisam peuhpeuh? Bang hiam cih leh haksatna khawng ka mi va thu ka kiup ciang keima haksatna khawng ka gen ciang aman zong. Aw, na langah na kuppih bangbang pen hong phisin thei setset lian maw? Ok. Tua hanga pen hong it takpi cih. Tangvalte tua dih hi maw, phisin zia, nungakte hi ka cihna. Nungakte pasalte in hong kuppihna le phisin suk mengmeng ding. Tua hi le pen hong it takpi cih pen ko na tel ding dan hi ung ei. Ok, tuna tua pen numei a pen pasal a dawnsak hi na. Pasal in ah hong dawnsak inla. Ok, i na kingaihna sung uh movie bangah a kizaih thei dih leu cin maw? A en kik dih leu cin tua na kingaihna sung uh pen no a title, a thulu bang pia ding? Ziazen ahi ve. No i kingaihna sung pen movie bangah en thei dih leu cin. Kitotna ko pen nu, ko nu, ko lawm kingaihna pen kitotna hi ci ding maw, i ke ko lawm kingaihna pen ki-itna ci dan in ah a min pia ding na hiam? Lian pen itna. Dekdak nong a maw. U Sang no pen pau papa khol un pau le pen bun mahmah se maw. Ok. Tuna numei in ah hong dawngsak inla. Tu laitak sum dollar ken teng 10 bang nei ka hi ve. Tua teng 10 lakah teng 1, dollar teng 1 hong pia hi leng, no innkuan a ding, no nupa a ding nang bang lei nuam? Tua na mopuan hoihsa lo in ah mopuan khat a thak lei kik ding a ci maw, i ke bang khawng lei nuam nei a? Bangmah lei lo ding. Kem ding. Kem ding. Bang a dia kem ding? Ka mailam hun ding vua. Oh, tua dia guai, kihuh sepsep ding maw. Numeite, ok, tu na pasal dawnsak inla. Na kitelkhialh, na kihehsak ciang un ah, kua in ah sorry ci masa zaw? Tua pen pasal i hong dawn ding hi. Kei a tam sia question. Bang e? A kisa deuh in e lawm, lawm khat. A kisa deuh in e. Kuan sorry ci masa zaw, nang maw amah? Tua le amah dawngsak ko le. Aman hong ci masa zaw. Sorry hong ci masa zaw maw? A numeite bek theihsa hi mate, Facebook sungah zong i mumu sa hi, dat dat kei na. A tel ding viven hong lamen ing. Ok, tuna numei in hong dawnsak inla. Kuan na kingaih nite uh maw? Ai kel gen na kum 1 cingta, kum 2 cingta, anniversary ci dan e. Kuan mangngilh? Kuan mangngilh zaw? Aman mangngilh. Oh. A takpi maw tua, na mangngilh zel na? Khat veivei. Khat veivei. Ok, tua na mangngilh cia lawmnu'n a hehna ai ke bang ci a? Heh ngei kei amah. Heh ngei lo. A lai sa, a takpi maw? U Pau zong nang heh ngei lo maw? Gen, na mui nei, ei tuni kum 2 cin, dana na gen. Gen kik maw naupang dana? Ok. Pasalte nu kingaih khin nak le, tuate khong kibuaipih nawn lo in ah, a mi bek kibuaipih ta hin maw? Tua kha zong numeite nong telsiam mahmah dih uh. Ok. Tuna, a tawpna, na nih vawng dawnsak un la. Gam khat peuhpeuh zing ciang len theihna, kei bang Donald Trump bang ka hi ve maw, ai ke leitung kumpi a upa ka hi ve. Gam khat peuhpeuh tua ka pau pen na ngai le uh cin, gam hi limlim maw? Lai Siangtho te le leitung thu te gam limlim. Na len nopna uh mun khat hong kitelsak dih leh, gam tawh kisai koi gamah no leng nuam pen, koi gamah om nuam pen? Vantung gam mah nop pen lo diam. Amen. Amen. Khut na bia sa bawk guai. Tua hi ai kei a dinga ka answer pen. Halleluiah. Hi na. A dang tuamtuamte lunggulh kul se lo, vantung gam ah leng dih mawk ahi ve. Tua hi na kei a ka deih penpen maw. Lungdam mahmah ngei. Topa na na inn na nupa un ah vantung gamah lengto ding ah. Mawte. Elijah bangin ong la to hel la. Na tu kik vo leh. Ina, Topa thupha pia hen o. Ka Lai Siangtho thubulphuh simna nei zel ning ina. Thuhilhkikna a lian 9 neu 19na sungah, hih leitungah Topa in hong piak tomkha na nuntak sungin na it na zi tawh a nuam theithei in om in. Tel lel limte a nuam theithei om ding. Leitungah na lawhtak tua bek mah hi kha ding hi. Bang hang hiam cih leh na mai-ah sep ding a om bangbang sem in. Bang hong kilui, bang hong kilui cihte ngaihsut kul lo, nek ding om le ne. Aina, sep ding om bangbang pen thadang tawh vekpi a sem mang ding. Tuni tak a kipanin ah na sep ding khempeuh pau na ci in cih tua i U Sang tungah thapiakna le vaikhan hong nei ning ei. Topa na nupa a khan kitul in ah thupha hong pia ta hen. Tuna U Lianpi in ah khangnote lam panin ah lungdampihna laidal hong piaksak le maw. Ok, hong dinsak kik vo leh. Na tu thei ta cei le lungdam ei. Hina Kimpu ina, U Sang Neu anniversary tawh kisai dong ai ve maw. Dong ina kuan mangngilh zaw hiam cin. A man pen mangngilh pahpah e, mangngilh pahpah in tua pen, U Sang Neu ina pasalten pen tua dan pen ki-awlmawh lo hi a ci pen amah e maw. Ina tua le U Sang Neu nang anniversary na thei hia le. A phiung piak ni. May kha 13 ni. Man tong mel ke upa zo ong tua pen phihsi kisam leuleu ei. May 20 ni. May kha 13 le 20. Ni 7 khawng bek kipelh ei. Hoih lai le ei. Ina, okay. Khamawh le maih khat tawm ei cik sawt lo ding maw. Hin, tun nang bang kum 35 pha dekdek ta ci leng. Aina, 35 pha dekdek ta ci leng. Zi nei mengmeng ta in hong kici pahpah aina. Zi nei nai lo ding maw cih dan hong kici pahpah na. Tua den bel a mi kibang lo ei ciang khat khat den bel kici. Hong kici, hong kici zel ci ni maw hin. Tua dan hong kici ciangah, how do you feel maw? Nang koi dan a khansa a, nang koi dan a dawng? Thu ngen ngen lai ni ci cia. Aw. Hin, nop lohna khat nei e, tua dan a omna. Mi mopawi khawng ciangah, mi bekbek in mopawi bawl, nang zong mopawi bawl ta ve khawng kici vat e, mopawi bawl pen zing ciang bawl nei ci dan a kingah lah hi lo ei na. Tua an nopsak lohna tawmcik khat hong gen ve. Ei a dia hun tung nai lo hi phat lo lo dia. Tua in kimawk cih theih om lo mate. Hinah tun nang zi nei ta nai ciang inah a om lai hiah U Muan Sangte maw. Tua khit zawh ciang hiah Sia Kim Pute. Tua khit zawh ciang inah tangval pawlkhat om lai in tuate mawk cih lo ding, bang hang hiam cih leh tangval kum 30 khit khawng cianga zi neite pen a nei khit uh cianga pen miphin hat lua e. Tua pen mi mawk phin lo ding maw, no nei khin ta ci a. Tua khat pen kiciamna khat bawl maw leh. Okay. Hina, U Kim Pun zong tampi tak dong khin na mate. Topan na nupa un thupha hong pia hen la, hong lungdampih mahmah ing maw. Hina, khangno lam panin ah lungdampihna la ip hong pia ning ei maw. Lungdam hang ei lei, tuna kizom inah Meli inah lasakna hong nei ding a, tua khit tak ciangin ah Sia Ha Hang inah hun hong zom suak pah ding hi.အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ သမီးကတော့ ချင်းလိုမပြောတတ်တဲ့အတွက် မြန်မာလိုနဲ့ ပြောတော့မှာပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီနေ့မှာတော့ ပူဆောင်နဲ့ ဇနီးမောင်နှံတို့ကို သူရဲကောင်းဆိုတဲ့ သီချင်းလေးအားဖြင့် ဂုဏ်ပြုပေးချင်ပါတယ်။ အားလုံးပဲ နားဆင်ပြီးတော့ အတူတကွ ဂုဏ်ပြုပေးကြပါစို့။ တကယ်တမ်းတော့ ဒီသီချင်းက သမီးရွေးထားတာ မဟုတ်ပါဘူး။ ပူဆာကပြောတယ်။ သူက ဒီသီချင်းက သူ့ရဲ့အကြိုက်ဆုံးသီချင်းဖြစ်တယ်တဲ့။ အဲဒါကြောင့်မို့ သူက ဒီသီချင်းလေးကို ဆိုပေးဖို့အတွက် တောင်းထားတာပေါ့နော်။ အဲဒါကြောင့်မို့ သူ့ရဲ့ favorite song ကို ဆိုပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်။ အချစ်ဆုံးရေ ဒီချိန်ဒီနေ့ရဲ့ဟာ ဘုရားပေးအပ်တဲ့ ဒါကောင်းကြီးတစ်ခုပဲ။ ကိုယ်နဲ့တူ အနာဂတ်ရှိခရီးဆက်ဖို့ နေမကြောက်နဲ့ကွယ်။ သူရဲကောင်းလေးကို မြဲရှိမယ်။ ပျော်ရွှင်စရာ မိသားစုလေး ဖန်တီးမယ်။ စိတ်မပြေချိန်လေးရှိမယ်။ ကလေးမကြောက်နဲ့။ သင်ပျော်အောင် ကိုယ်ကြိုးစားပြီး ဖန်တီးမယ်။ မိုးနေချိန်ဖတ်ထားမယ်။ သူရဲကောင်းလေးကို မြဲရှိမယ်။ အချစ်ဆုံးရေ တစ်ခါလေးနေမောပဲ မိသားစုရဲ့အတွက် အပူတွေလည်းရှိမယ်။ ကတိပေးတယ် ဘလို့ပင်ခက်ခဲချက်မစေနေရတဲ့ဘေးက သူရဲကောင်းလေးကို မြဲရှိမယ်။ ပျော်ရွှင်စရာ မိသားစုလေး ဖန်တီးမယ်။ မိုးနေချိန်ဖတ်ထားမယ်။ ကလေးမကြောက်နဲ့။ သင်ပျော်အောင် ကိုယ်ကြိုးစားပြီး ဖန်တီးမယ်။ မိုးနေချိန်ဖတ်ထားမယ်။ သူရဲကောင်းလေးကို မြဲရှိမယ်။ ပျော်ရွှင်စရာ မိသားစုလေး ဖန်တီးမယ်။ စိတ်မပြေချိန်လေးရှိမယ်။ ကလေးမကြောက်နဲ့။ သင်ပျော်အောင် ကိုယ်ကြိုးစားပြီး ဖန်တီးမယ်။ မိုးနေချိန်ဖတ်ထားမယ်။ သူရဲကောင်းလေးကို မြဲရှိမယ်။ ကောင်းသူရဲ့ ဇနီးမောင်နှံပေါ်မှာ ဘုရားရှင်သာ၍ ဆက်လက်၍ကောင်းချီးပေးပါစေ။ Okay, tu-in ah special mahmah hun khat nei nuam i hih manin ah, huhna khat hong ngen nuam ning e. Hih tangah ei mipi laka hehpihna tawh nupa a hong paite hehpihna tawh nong dinsak thei ding uh hia? Nupa. Siate a ding hehpihna tawh nong paikhia mai ding uh hia hehpihna tawh. A nupa in ah maw. Nupa in ah. In ah tu-in ah pen bang hi ding hiam cih leh, hih wedding cake mate, atna hi ding hi maw. Wedding cake atna ah monu le mopa bek hi lo ding in ah, tuni a hong pai, nupa a hong pai khempeuh in ah, special moment ahi ding in ah, amau teng tawh monu mopa in ah, cake nekna hong ngah ding hi maw. Gilkial mahmah hang. Ei a dang tengin en lai phot ni maw. Hehpihna tawh nupate nong dinsak thei ding uh hia? Okay, and now this is the time for cutting the wedding cake, and if you come with your husband, your spouse, could you please stand up so that we want to make a special moment for all of you. Please, hehpihna tawh nupate hong dinsak vo le, hehpihna tawh. Naunem le kemnu na hong na huhsak un la, a lailai na hong na dinsak un le maw, hehpihna tawh. Okay, hehpihna tawh siate nu pan zong pan pah hen aw le, siate nu pan zong maw. I would like to request all of you to come and make a line, you know, so that, okay, nupa a dang om lai hia guai, hehpihna tawh hong paikhiatsak vo, hehpihna tawh. Nupa tengin a maw, line khat ta, line khat ta in a, themcik na na kihal thei dih uh hia, hehpihna tawh maw. Sia Thu Mungte zong, Siamah nu omna. Okay, and to help the newlywed couples cut the wedding cake, I would like to request Doctor Lee and his wife to come and help us cut the cake. Okay, hehpihna tawh a nupa pa. Themcik na na kihal thei ding uh hia. Okay, 1 minute, ha? Okay. Themcik na na nehsak lai ding uh hia, na na kizal phei vo maw, na na kizal phei vo. Ina, bang hi ding hiam cih leh, tuna, hia, ZAC nungakte na hong pai ding ina, plate le sikeu hong pia ding maw. Sikeu hong pia ding ina, tua pen no khat bek ngah ding maw, nupa i ciang a pum khat i ciang khat bek ngah ding maw. Khat bek ngah ding ina, siapa le sianu na cake hong at ding in tua, hong at masaksak pen no kiangah hong kipia ding maw. Na ne nai lo ding maw. Okay, one, two, three ka cih ciang kibak pan ding maw. Ina a masa a pasalten bak masa ding, tua khit tak ciang ina numeiten bak ding. Hehpihna tawh na na kinehsak lai ding, Nu Niangpite themcik na na kihal laisak vo le. Okay, now I would like to ask Doctor Lee and his wife to cut the cake in small slices for all of them. And the young ladies will help us give to the couples. And monu le mopa mangngilh kha zazen kua. A thupi penpen. Okay, okay, hehpihna tawh no monu le mopa hong dinsak o le. Ina monu le mopa pen amau nek ciang hia stage tungah dingsak se ni maw. Mi khempeuh i muh theih ding ina. Hehpihna tawh nupate nong na kimai ngahsak ding uh hia. Okay, hong na kimaisak, ngaihsak vo le, hong na kimai ngaihsak vo. Wei, nupa om lai hia, hehpihna tawh, nupa om lai hia. Om nawn lo mate, nungak tangvalten a eng mahmah ding i deihna tawh i gensak hi ei. Nupa om lai hia. Om nawn lo mate. Okay, now Doctor Lee and his wife would cut the cake, and then the young ladies will help us deliver the cakes to the couples. Cake a ciang na khutbetna tawh muak ziahziah ni maw guai, khutbetna tawh muaksak ziahziah ni le. Wow. Okay. Okay, pai tak pole. Monu le mopa pen a tawpna pia se ding maw. Okay. Kemnu na hehpihna tawh a gamla penpen te na piaksak pah le maw. Khat le. Sikeu khat, kuang khat. Na na ki-en ngeungau unla. Tuni a kiteng nai lote nupa sate bang na mopawi lai uh na ngaihsun ngeungau unla. Zezen a maw. Zong kikawisak photphot dih ni guai. Nupite na papite uh a kawngah na kawi phei vo leh. A kawngah kawi phei ding hi se ve. Okay. Sianun zong siapa kawi ding maw, na kikawi ding. Keng na ngak kawm maw. Okay. Na kiho ding e, na kingaihna khong uh na kigen hiauhiau ding e. Okay. Mi engsak mahmah ding maw. Okay. Hehpihna tawh Siamah Lunpi le Siamah Vung Hoih in zong nong huh lai mai ding uh hiam? A mai-ah maw. Bang hang amau gel samse ka hiam cih leh, ya, Doctor Sang in a doctor a ngahna amau zong peng lo ahih ciang a cihna hi ei. Hehpihna tawh hong paisak vo le. Ei tengin den ciangin ah an nek khit ciang ngah ding maw. Nupi papite eng sak phot di, eng ngeungau phot ni ei. Okay, I think it's enough. But Doctor Lee, for both of you and for the newlywed. Is it okay, both of you can? Okay, na na kiho ding maw, nupate ngeungau zawzen. Ina, tu zawh kha nih kha thum maw, kum khat khawng ciang, oh, Sangnote mopawi lai-a i cake kibang na phawk lai hi a, na kici se, na kici se hiauhiau ding e maw. Okay. Okay, thank you. Khat bek maw, khat bek. Okay, pum khat bek cina. Okay. Okay, tu na ready ta mate. Keng ngah lo i om lai hia nupate? Om nawn lo mate. Okay. I think this is too small. Yes, okay. Okay. I want Doctor Lee and his wife also to stand facing each other. Oh, shoot, this, shoot, this, shoot. Okay. Tuna ken thum, nih, khat, he, thum, nih, khat ka cih cianga, a khat khit ciang pasalten bak ding maw, numeiten na hi dia ding maw. Now I'll be counting down from three, two, one, and I want all the husband to feed the wife. Okay, ready? Monu le mopa pa nai lo. Excluded the newlywed couple. Okay, ready? Okay, one, no. Three, two, one. Khut beng zenzen ni le guai. Okay. Guai i engna nop tuak veve mate. Okay, now I'll be counting down from three again, and the wife would feed the husbands again. Okay, ready? Three, two, one. Khut beng zia ne, khut beng zia di. Okay, lungdam ei le tun na kaih nop le kaih thei ta maw. And then you may be seated to your seats. Thank you so much. Ina tuna monu le mopa a ding maw. Monu le mopa na kibak nai lo ding, no pa nai lo. Monu le mopa pa nai lo maw. Ina hehpihna tawh nungakte nong huh leuleu unla, monu le mopa ding a gol zaw deuh hong piaksak ni maw guai. Amau pen tuni amau mopawi ciang tampipi pia ding maw. Okay, nungakte hehpihna tawh ngahsak mai unla a gol deuh khat maw. Ina amau a pen bang hi se ding hiam cih leh a slice pen hong gol zaw deuh ding ina pet thei lo ding maw. Pet thei lo ding ina a gol he. Hih gentehna bang hih ahih leh a veka kam khatah nesak pah ding maw. A veka a nek pah kei leh a thak khat nesak kik ding maw. Okay, monu mopa, okay. Mopan ken hu duh zaw ci i nesak dia guai. Ken hi duh zaw ci i pe dia. Okay, pe lo ding ci maw, kipesak kei. Okay, ina neu lai pian va om a ta guai. Okay, na khol pato. Na khol pato. Tawmcik neu lai mane. A gol zaw ngahsak lai uh. Tua a mopawi uh hi a cia gol pipi pe del ding e. Amau a hi ven a kek zong. Okay, great. Okay. Ina mopa ina a lawm, monu hong bak masa ding hi maw. Hong bak masa ding ina tua ciang guai nakpipi khut beng ni maw. Ready ta hia leh? Okay, amau a special moment hi ding hi maw. Khat, a neu pe lo ding maw. A neu na piak leh a veka nang kam khat hong gaisak ding. Okay. Ready maw? Khat, nih, thum, khut beng ziazia. Khut beng ziazia lai, khut beng ziazia lai. Pet thei lo ding, pet thei lo ding, a veka kam khat ding. Khat vei hih pha ding maw? Okay, khat vei hih pha ding, man nai lo. Pet lo ding maw? Pal nu, pal zo. Okay. Pet lo ding maw? Kam khat a veka. Phiu. A vek a kam khat lian maw. Ok. Khat vei tawh maw. Tua pen hi a nawl a koihsak ziau aw. Ok. Pet lo ding maw. Kam khat ding maw. Ok. Khat. Na ready na hia? Koi pen pe ding, koi pen pe ding? Khat lau le ready sak aw le. Ok. Monu neu ahih ciangin a maisak mai ni maw. Ok. Khat, nih, thum, khut beng ziahziah. A vek a, a vek a, a vek a. Ok, ok. Au mian ta ei le. Tun a mopa hun maw. Monu nang na tawisak kik o le. Hih cake teng lak pan na u, na itna hong kitehsak le koi tawh na teh tam? Neu tuak si a itna. Na u na itna hong kitehsak le. Ok, tua maw. Neu lai ve om a tawh. Neu sapian lai kai ve. Ok, a u a itna laksak ni maw. Khat, nih, thum ding na, pet lo ding maw, kam khat a vek a ne gai ding maw. Ok, khat, nih, thum. Khut beng ziahziah, khut beng ziahziah. Ok, thumang mahmah uh ci, lungdam mahmah ei le, na na tutsak kik vo le. Ok, now we're gonna have a special number for the newlywed by our friends, Alisa, Jelvin and Dillon, right? If I call you wrong, please forgive me. Okay, tuna i lawm teng thum in ah, i lawmte a dingin ah lungdampihna la hong saksak ding uh hi, khutbetna tawh muak ziahziah ni. Tua khit tak ciangin ah, Sia Kim Pu in ah surprise khat hong makaih ding hi maw. Good evening, everyone. Do you guys understand English? Yes, that's good. Okay, praise God. All right. Just to give you a little behind the scenes, not behind the scenes, a little story about this song. This song was made 2 days ago, and it was composed by our brother, Kaino. Where is he? Yeah, over there, that guy. He's the composer of this song. So we are not that familiar with this song, therefore we need lyrics to sing. But we just want to say that we sing this song as an expression of God's love for them. And it's not that to perform, but to express. Yeah. May their life, what, be empowered by God at all times. Yeah. All right. May you all be blessed, please. There's no drum in this song, so it might be boring a bit, okay? Before your throne, O Lord, we stand, not by our strength, but by your hand. You wrote the Your holy word, forever happy, forever true, O Lord. As Christ has loved his church in grace, so we will walk in your embrace. In gentle words and patient hearts, your truth in us will never grow. For your love has never We make this covenant before you, Lord. Be the center of our lives. Teach us how to love with faithful hearts that sacrifice. Let every step, let all we do be grounded in your holy word, forever held, forever true, O Lord. What you've joined, let no one separate. Your perfect will we celebrate. We make this covenant before you, Lord. Be the center of our lives. Teach us how to love with faithful hearts that sacrifice. And when this earthly path is through and heaven's light comes into view, we'll praise the Lord who carried us. Congratulations. And happy birthday. Kha le guai, i hun man petpet ta hi. Zing tak ciangin a den a gen uh gam thumna ahi lo, vantung gam leng ta dih manin a hong lensan ma un a ci kha dih kei ven maw. Hi na a leng taktak dih le zong zan khat bekbek Topa na ngak lai in ci sa mun te maw te. Hi na mopawi kipi pan a kiteng man pan a len pah ding bel lem kei in maw. Ok, hehpihna tawh note hong dinsak vua le tawpna dingin a. Hi na tuni pen special, hi na surprise khat bawl ni na. Hehpihna tawh ulianpi na mei teng hong mihsak in la maw. Ok. Hi na hi taka vekpi hong mihsak vo maw te zong. Hi na tuni pen a lamdang taka den ciang a mopipa Topa Jesu khong pai kha leh. Tawm khat na khat sak pian ni maw. Mei teng mit khin ta maw. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Happy birthday sa khawm ngei ngai ni le guai. Happy birthday to you. Tuni pen mopipa i birthday ciang a maw, special takin a hisak ne guai. Sa khawm ni ni. Happy birthday dear Sangpi. Happy birthday to you. Happy long life. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear Sangno. Happy long life to you. Wish le. Khut beng ni la guai. Ok. Meng tangsak kik vo le. Kum bangzah na phak na le lawm. Tua bel a dong nomten Pa Sinu a kidong le hoih inteh. Se maw. Pa Sinu i bang hi lo. A kum a kigen ngiat ding pen. Kidong ngiat ding te paw. Pasal nei ca gen ni lo. Kitangval nung sak lai hi ven. 34. 34 maw. Lungdam hang le tuna amau deihna tawh kizui inah ZAC sia teng inah thu ngetsak hen cih maninah amau nupa a ding le hih a birthday a ding inah siate kiang paito uh le hehpihna tawh thu ngetsak ning, tua khit tak ciangin ah i hunte sia hang inah tawpna tung zom to suak pah ding hi. Le, lungsim kituak inah thungetsakna nei ni. Pa Pasian, lungdam ung ei. Tuni inah ka nau uh, ka lawm uh Sangno mopawi nuamtakin nong zatsak na min siangtho kong phat uh hi. Hih mopawi in thupha ngahna mopawi, mi tampite en mahmah mopawi hisak in. Mopawi bek hi loin Topa, a birthday suah ni zong nuamtakin na ngahsak manin ah lungdam ung. A beisa hunte ah Topa, haksatna tampi hong tuak ding hi. O Pa Pasian, nangmah lungtang natsak hun zong om kha ding hi. Tua khempeuh, a beisa khempeuh mangpha khak inah, tuni a kipan birthday ahih banah, o nupa pumkhat mopawi ahih mah bangin a beisa haksatna khempeuh nusia in mangpha khak inah, o zingah thai ang pai ding nite, khate, kumte ah, o nidang sangin a taksa cidam zaw, kha cidam zaw, nangmah maipha ngah zaw, o u le nau, sanggam nu le pa, pi le pute lungdam kipahna muan le suan tano hisak in. A sunmang a zanmangte tangtungsak inla, a ngim a gelnate tangtungsak in. Taksa thupha, kha thupha hong piaksak inla, o nangmah maipha ngah, nangmah min hong thangsak tapa le nupate hisak ta in. Tuni-in kote piak theih loh nangmah kiang pan pai van thupha lei thuphate na ngahsak a, amau nupa le amau nuntakna nangmah maipha na tansak a, o ahihna khempeuh Topa nangmah hong it hong phawk zahtak, o na tanote na suahsak nang Jesu min tawh lungdamna ko in, Kha Siangtho apin thungen hehpih in Pa Pasian. Ok, a birthday hiang birthday cake ne kha nai lo ding mah. Ok, bangbang hi le guai, hun a tawpna tung ta hang inah, i gil zong kial mahmah ta i ciang an ne taktak ta ding maw. Inah tua ma inah, MC lam pan, makai lam pan inah khialhna kawm le hong na maisak un cih hong thum ngaungau nuam ung ei. Inntekte hong thumna tawh kizui inah kuamah an ne lo inah nong ciahsak lo ding uh cih hong thum nuam hang maw. Bangbang hi le guai, tua le i vekpi inah dingto ding hang a, dingto photphot ni maw. Dingto ding hang a, i hunte khempeuh lungdam kohna, hun zawh lungdam kohna thungetna le i nek ding ante thungetna Sia Cin Ngaih inah hong neihsak ding inah, tua khit tak ciang inah, media te inah music hong honsak ding inah, monu mopa le a lawmte damdam inah hong pusuak ding uh hi maw. Tua le, Sia Cin Ngaih hun a pia hi ni. Thungetna nei ni maw. Van a sang bel om kong biak uh Topa Pasian aw, nong hehpihnate kicingin tuni inah Topa, mopawite a kipat a kipat a lai tawp tong noptaka nong gualzawhpihsaknate a masa lungdam thu kong ko uh hi. Topa tuni inah hih mopawi sungah, gen le sep le bawl khempeuhte zong a kilawm lo a kituak lo om khak leh zong mawhmaisaknate hong pia inla Topa, nangmah thuman pha tawh gamtatna i manin a kilawm sun le thupitnate ah zong Topa nangman thupha hong piaksak ngiat inla, hih pawlpi nangman ompih zel inla, khangnote zong thupha hong piaksak zel inla, Topa nangmah zahtak le nang deihna bangah a nungta khangnote hong hisak ngiat ta in. Topa tu ciangna Topa nong piaksa ante hong nem khawm inla, Topa hih ante tung zong thupha hong piaksak ngiat inla, cidam thanate, khalam thanate hong hisak inla, ka sung ka lai uh tawh kilem a Topa nangmah thu sungah nopsakna a kipan inah mailam kalsuan nangte ngaihsut siamna, ngel siamna hong pia a manpha hong suaksak ngiat ta in. Tu khit ciangna Topa, inn lam zuanna ciah ding hi ung, ka ciah uh ciangna zong lampi lamkal hong cing kem inla, hong man thei man le hen te tawh kipelhsak inla, ka tuang mawtawte thupha hong pia inla, Topa nuamtaka inn lum lo lum a zuan theihna thupha nong piak lai nang deih in, hih thu khempeuh muan nang suan nang nei lo ka Topa Jesu min suangin Topa ka Pasian aw. Amen. Kha le guai, vekpi in a tu nawn lo inah, monu mopate pusuak khiat nang en suak ni maw. Hehpihna tawh music nong honsak thei ding hia, media team te inah. Dena monu tung tunna ciangciang inah dinna tawh lak i ciang tun guai, monu hong tuntunna ciang khut bengna a man dong khut i beng dia. A ne ta ding ci leng maw le, khut beng ziahziah ni maw. Siapa nong. I guess the time is right for us to say. Khut beng sak ziahziah ni le, lawmte nupa i lungdampih lai na. Together day by day. Make a wish and send it on a prayer. Thangah deuh in a khut beng lai ding, thangah deuh in a. We know our dreams can all come true with love that we can share. If you and Lungdam mahmah hang ei le, i vekpi Topa'n thupha pia ngiat hen la tun a. Mote i hong vak an ne ziahziah ni le guai gilvah takin ne ni ci, kigen nuam hang ei le, vekpi tungah lungdam ei. Ok, lungdam hang ei, tuna manzaihna hin cin, dena pai khia teng pai kik leuleu ua le. Ok. Ok, cipipa le pawlte hong pai kik pah ua le manzaih ni na, a masa na siate tawh zaih ding tawh khit ciang non group te tawh, tawh khit ciang a banban maw. Tanute na, khangnote na hih room 4 ah vegetarian teng maw. Tong tua hin cin a dangte bel amau hong gen in ci. Ok, hong pai un la, sia teng tawh man kizaih masa ni, tua khit ciang a non group te masak ni maw. Amau a inn uh gamla ahih manin ah. Ok, hong pai ua le. Na vek vua, na vek vua. Special takin a man i zaih ding a. Pawlkhatte zong an na na pia lel vua maw, man kizaih nunung dingte an ne masa ding, man kizaih masaten an ne nunung ding. Den tak ciangin ah, i khekmo a cian laite zong naupangten kipia ding hi. A golten na gaihsak kei vua maw. Hong gen khol ka hi, naupangte kah le no tungah kisik ding. Pai vua le na vek vua. Flower girl te, Bible boy te, candle girl te zong pai vua le. Tanute na zong pawlkhat an na piaksaksak ta uh maw. Tettalo teng vegetarian teng hiah room 4 ah den ciang maw. Tua lote bel sia tak ning zong khan ah room ah sabuai na bawlsak un la. Ok. No teng bek maw. Pastor pa tawh no teng bek zaih phot ni ei. Tua khit ciang a pastor teng le tua khit ciang i non teng maw. Ok. Ready? Ei, sang. Ok, hi mai. Ne lai Molia pa, Molia nu. Bible boy tawh, ok. Ok. Na kihoihsak ua le, ready? Okay, ready? One, two, three. One more, one, two, three. One, two, three. Okay. Pastor teng, pastor teng, all pastor, please. Pastor teng pai pah un. Tua khit ciang i non group maw. I a lem dia. A lem dia, cameraman. Ai kei hi, a mai ne dia hi pawlkhat a nuai ding le. Mate, koi, no hiah. A mel hoih ta nueng ding mai vu. Ei zong a mai ne ni. Ok. A nuai ding lai ding maw. Na ding lai uh le. Amau teng thum bek maw. Wai, wai. Ok. I non group na ready ua maw? Inon group, next, Inon group. Inon.